A dɔn le bɔku bɔku. Yusɛf gɛt di wan dɛn we pas. Di First Lady, in nem ple dis wik, bɛtɛ wan. Sylvia Blyden, insɛf de tray fɔ, yu no se na tu drama kwin dɛn wi gɛt na Salon. First Lady ɛn Dr. Sylvia Blyden, dɛn nɔ de lɛf am gi dɛnsɛf. Di onli tin, ɛvribɔdi de yuz difrɛn platfɔm. Yɛs, Dr. Sylvia Blyden de ɔn Facebook, bɔt ɔn Twitter, na yanda di gem kin ple bɛtɛ wan. Bɔt ɔn Facebook, na di First Lady na in di champiɔn de. Dɛn we yu go ɔn Twitter, na Dr. Sylvia Blyden na in na di champiɔn de. Una wach wi gɛt. Bɔt dɛn tu dɛn de, ha! Lɛ wi de go nɔmɔ. Bɔt if na fɔ di big of a platform and responsibility, a tink di First Lady gɛt am. Ɛn na dat de na di men rizin we mek pipul kin kwɛstyɔn in presence and in dealings on social media. Di pikchɔ we yu de si, usay yu si di First Lady, Chernor Bah ɛn Umaru Fofana, na di First Lady na in shɛr am o. Oke. Na in shɛr am, jɔs in kes yu want fɔ no. I bin de tɛl di pa tɛnki. Kɔs di pa si di beauty in the First Lady. Ɔlrayt. Ɛniwe, mek wi kam wit Us Frɛn. Mek wi yɛri wetin na in sɔmri fɔ di wik. Yɛs, Us Frɛn, yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thank you very much, Triple A, and thanks to all the listeners and viewers in here. And thank God fɔ dɔn gɛt a successful week and a quiet one, wherever yu de, ɔ i dipɛnd ɔn aw di tin go ɔn, ɔ if na a busy one, wi stil tank Gɔd. A go jɔs want fɔ tek fɔs adrɛs di ishu bikɔs a lot of things de actually go in the week. Bɔt di wan we a jɔs want fɔ adrɛs fɔs ya na dis ishu of dis social media, dat dis tray fɔ cyber ishu we bin dɔn briŋ Facebook. Di onli tin nɔmɔ, bikɔs dis, a tink, dɛn kin kɔl am misdemeanor, we na lɛk a wrongdoing, we na small minor or less offense, bɔt dɛn kin gɛt sɔm jurisdictive act dɛn we dɛn kin du towards da wan de, bɔt i onli subject if actually dɛn du di sɛkshɔn dɛn we de kɔva dat jurisdiction de, yu nid fɔ put am into sɛkshɔn, put am into an act wherein dɛn go enable pipul dɛn fɔ de awtsayd yanda, we dɛn se pipul dɛn we de awtsayd se dɛn want fɔ fɛn di we we dɛn go ebul fɔ establish am, if yu du sɔntin rɔng, dɛn go briŋ yu. Bɔt dat de tek a lɔng, lɔng process. Bɔt a ɔl op se dɛn go go tru di rayt route ɛn si aw dɛn go ebul fɔ, I mean, put am into practice. Ɛn also fɔ di ɔda wan, aw fɔ sensitize pipul, aw fɔ yuz social media in terms of wetin yu go du, wherein i nɔ go afɛkt ɔda pɔsin, wherein yu de ɛdyuket pipul dɛn mɔ rather than trying fɔ tɔn dɛn maynd frɔm di ɔda say. Dɛn na di wan pat da wan de. Dɛn looking at dis ɔda say we di pipul dɛn go pwɛl da rod de, wetin mi pik ɔp de na, i kin bi, yu si, human being, i gɛt very serious issue about in maynd. Here, di maynd, i gɛt dat wetin na dat destructive, di we yu de luk at sɔntin, yu maynd, di cognitive level, aw yu de intaprit am, yu de intaprit am sometimes in a biasness, we na biasness, we na destructive wan, ɛn i passional. So, bɔt yu nɔ de no se i passional, dɛn yu de du a destructive biasness. Na in na da kayn tin de we dɛn du based on the behavioral style. Mɔtalman dɛn, aw dɛn behavior de, bɔt i based on aw dɛn dɔn gɛt dɛn foundation of aw fɔ intaprit tin na dɛn lifestyle, so dat we sɔntin kam, aw fɔ andul am. So na dɛn eria dɛn de ɔl, na in na di gɔvmɛnt in big wok based on di pipul dɛn bak dɛn se dɛn yon wok. So dɛn wok dɛn de, na de gɔvmɛnt dɛn kam insay fɔ se dɛn go kam gɔvan wi. Ɛn di kayn we dɛn kam fɔ kam gɔvan naw fɔ sɔlv sɔm ɔf dɛn ishu dɛn, awsay rod go fayn, pɔsin de wok, i de gɛt mɔni, i gɛt pipul dɛn we de liv a layf we na sociable life and equitable life fɔ ebul fɔ earn and live within wetin dɛn de liv. Dɛn na de di gɔvmɛnt dɛn kam insay naw we yu de si ɔl dɛn tin dɛn we de layn ɔp so tide, dɛn de crop up. Ɛn dɛn de crop up based on wetin di gɔvmɛnt sɛf bin dɔn put na dɛn ed. Dɛn se dɛn gɛt mandate ɛn vision, na bin se, ɛn cause. Dɛn cause dɛn ya na wetin i involve. Involve actually aw dɛn go ebul fɔ detect sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya we dɔn cause a lot of fragments, segments, di economy nɔ de divɛlɔp, us pɔlisi dɛn we dɛn de put in place, ɔ udat ɛn udat dɛn go ebul fɔ bring. Na de i bring dis good governance policy. Wetin na dɛn good governance policy dɛn ya? Di good governance policy dɛn naw, dɛn tek am se, oke, dis na di men tin dɛn we go mek wi go du di wok we wi di parliamentarian dɛn wi de ya fɔ. Ɛn dɛn de to se, oke, transparency, dat na wan pan da wan de. Dɛn yu de gɛt accountability. We yu du sɔntin, di we yu de akawnt fɔ am. Ɔl dɛn wan ya, aw dɛn yu de combat corruption, di mɛtɔd dɛn we yu de yuz. Ɛn dɛn yu de tɔk abawt di sitizin dɛn, aw dɛn go ebul fɔ patek dɛn yon structure. Na de yu de kam naw fɔ se yu go luk yu yon vision we yu gɛt, ɛn yu de tray fɔ luk aw yu sitizin dɛn capable fɔ du sɔntin we a go ebul fɔ bring, lɛ dɛn go divɛlɔp. Ɛn dɛn yu kam naw to di eria naw, di corruption say naw, we yu go se, oke, na da eria dɛn go gɛt tin we dɛn go want fɔ go gi. Bɔt aw dɛn go ebul fɔ gi am? So dɛn de go gi am, yu nɔ go si transparency and accountability. Those are the things we dɛn de rili tɔk abawt. Yu si, bikɔs if mi go, a se a de go gi sɔntin, oke, it's quite different when a se a de tek ɛn gi. Yu si, giving is different from take and give or keep and give. Yu si, so ɔl dɔz eria, so i kam di eria we yu go se equitable. Di purpose we a de, we a se a de du, a de fɔ bi accountable fɔ am. Bikɔs if di accountability nɔ de, aw yu go ebul fɔ sheb yu vision dɛn, di values dɛn we yu gɛt to di pipul dɛn we yu want fɔ kɛri ɔn yu mission? Bikɔs ɔl di tɛm dɛn de kwɛstyɔn, dɛn go de gɛt dis filin, dɛn go de se na dis. Dɛn di sitizin dɛn go se, o, wɛl, na di attitude dis, na in nɔ de ɛp dɛn, lɛk aw yu dɔn go si dɛn go pafɔm yanda. Dɛn yu go kam bak, yu se, wɛl, di sitizin, di wan dɛn we na authority, wetin na di pɔlisi dɛn we dɛn de put frɔnt, so dat di governance, i go ebul fɔ kam fayn. Bikɔs yu luk di oil and petrol issue, yu go si se dɛn gɛt eria, wetin dɛn de tɔk abawt price capping, we dɛn go gɛt a pɔlisi we dɛn go se, lɛ wi gɛt a price capping. Bɔt da price capping de, dɛn bin dɔn pul am bikɔs ɔf IMF kam insay wit pɔlisis dɛn. Way IMF kam? Because we've had successive developmental projects which have come. Yu go si there have never been eria we dɛn go ebul fɔ se dɛn go seal dɛn fragments and segments dɛn ya by whole. And when the citizens are moving along this pathway we gɛt dɛn segments dɛn ya, they are always falling in these gaps. Some of them who cannot jump over. Dɛn di wan dɛn naw we well-to-do, we na di affluential wan, they can glide over, either dɛn tek a flight over that gap ɔ dɛn gɛt dis because they are well affluential. So those gaps are the gaps dɛn we dɛn de tray fɔ se, lɛ dɛn tray si, dis na di building blocks, transparency and accountability. Na dɛn de bil di blocks, basic block, so dat yu go gɛt a successful development. Ɛn i gɛt a big branch of it. So those challenges dɛn we a nation go se, a go ebul fɔ grap fɔ mek a chalenj, i de based on aw yu sɛt ɔp yu agenda. Dɛn di assignment we yu gɛt is to try and delegate, I mean, fɔ tray ɛn du wetin di sitizin dɛn nid, fɔ put laws, tray fɔ satisfy wetin dɛn du, oversight, approve dis ɛn mek budget, put laws dɛn. Dɛn yu go se these things dɛn nid fɔ bi received. Ɛn dɛn go risiv dɛn in a way we di pipul dɛn go ebul fɔ ɔndastand. Bikɔs yu de put di task based on the assignment we yu gɛt. Di task dɛn yu go mek dɛn smaller task we yu go se, these are the tasks, these are the tasks. Bɔt wɛn yu tɔn a task to an assignment, dɛn yu dɔn mek it bigger. So yu nɔ go no what is the assignment, yu nɔ go no what is the task. Because the assignment is to try develop. Bɔt aw yu go andul am, na dɛn fragment dɛn de we bin dɔn de, ɛn dɛn de tray fɔ seal ɛn de go. If yu se yu wan mek am bigger, so yu gɛt fɔ divert and pay attention on particular development. If it's water, I finish the water, I carry on. Bɔt sɔmtɛm, if yu se yu nɔ go fokɔs egen, you might say, "All right, I'm doing very well," because there has been a collapse of everything. Bɔt i go kam to we yu go kam se, we a drɔ mi layn, di layn i klia, ɔ di mɛtɔd i nɔ klia. Jɔs lɛk dis ishu we a bin de tɔk se pipul dɛn de gɛt da unconscious eria bak we pipul dɛn kin du, we na da bias, we na unconscious wan. Bɔt di unconscious wan, sɔm eria dɛn de we yu go gɛt an ɛgzampul, se lɛk dis PA ɛn USA. Da USA, da John Paul. Okay, they are ready to help, but then the way they came to enter, and unconsciously, dɛn dɔn kam kriet kɔrɔpshɔn. Dɛn gɛt bak di ɔda wan dɛn we nɔto charity, we na lɛk dɛn funding agent. Dɛn bin dɔn de kam, dɛn de ɛnta, di mɛtɔd we dɛn de ɛnta, dɛn de giv. These are two different things naw. Bɔt egen, yu go se an ɛgzampul, da tifman we bin go insay da windo, we go put in ed na da mɔsk. It was, a nɔ de tray fɔ se, a de se na dis i fɔ dɔn du. But there is no magic behind it. When you look at the earpiece we Gɔd mek yu, we yu de ɛnta, dɛn de glayd kam biɛn. We yu de tray fɔ pul naw, it's like a hook, bikɔs bak ɔf yu ia dɛn, na lɛk cartilage dɛn de, so dat dɛn bin de ol am, preventing him to come out. You see, so he was able to glide and go. But all I'm trying to emphasize is to do with how you doing things and how you gonna solve things. Wich mɛtɔd we a de yuz fɔ ɛnta ya, we a nɔ go distɔb ɛnitin, we a nɔ go kam to a shem, na in go briŋ dis. Dɛn di ɔda wan we a jɔs want fɔ kam to egen na bɔt aw sɔmtɛm we dɛn se, lɛk, i de tray fɔ chalenj sɔmbɔdi, aw yu go ditɛkt se dis na deceptive speech. Wi nɔ go ebul fɔ se dat dis na deceptive speech, bɔt sɔmtɛm if yu dɔn no di pɔsin intonation we i de tɔk, if I'm asking you a question, I'm interviewing you, ɔ wi de gɛt a dibet, yu go tray fɔ ɔbzav ɛn se sɔmtɛm there are people we dɛn spich vɔys, i de inkris, i de rayz, i de bikɔm excited. So, bɔt egen, sɔmtɛm yu go si sɔm pipul dɛn de bikɔm angri bikɔs i nɔ gilti ɔf wetin dɛn aks am. But again, it's based on the pattern of wetin yu dɔn no se the baseline of dis pɔsin, aw i blam tɔk. Dɛn na de yu go si se in vocal tone, we yu de tɔk to am, wetin de apin, i de lowa dɔŋ because of either sadness or shame. So these are the areas we pipul dɛn go se, wɛl, na dis a go ebul fɔ si wetin di sɔbjɛkt ɔf di vɔys, aw i de tɔk, is he guilty or is he not guilty? Dɛn di onlookers dɛn go perceive naw ɛn mek ɔp di stori fɔ se, oke, dis na dis a de du. But it's up to how individuals dɛn de tray fɔ du tins ɛn aw yu go ebul fɔ ditɛkt. So na dɛn wan dɛn de, wi de jɔs tray fɔ se we pipul dɛn de apia, dɛn de aks, dibet, ɔda tin, those things you look for them. Na in sɔm ɔf wi de tray fɔ luk fɔ se, wi nɔ de se yu gilti ɔ ɔda tin o. Bɔt if yu gɛt a tonation we yu bin de du, ɛn dɛn yu gɛt yu body language, sɔmtɛm di body language kin difa, bɔt di intonation, if na pɔsin we blam tɔk, yu si am, yu si i de gesticulate, dɛn yu gɛt sɔtin tin we yu gɛt a dibet, sɔtin tin. Yu go ɔbzav ɔl da body language ɛn di intonation. If na pɔsin we blam put in vɔys ɔp, i de gɛt i lowa dɔŋ a sɔtin tɛm, dɛn yu de tray fɔ difrɛnshiyet di tɔpik, dɛn yu go ebul fɔ no se there is a baseline of either a de ditɛkt ɔ deceptive speech de kɔmɔt frɔm dis pɔsin ya. Ɛn dɛn finally, bifo a de go naw, wetin a jɔs want fɔ se, lɛk wetin di meyɔ dɛn de du so, we de tray fɔ briŋ dis mangrove, it's a very good program we pipul dɛn kɔmbayn nɔmɔ, bikɔs wi nɔ gɛt wetin dɛn de kɔl a fish bed, usay dɛn fish dɛn de gro. There's time ago a mɛnshɔn, a se Gambia, dɛn yon, di we Gɔd mek dɛn si, i gɛt a gud si bɛd we di prɛshɔ de chenj. Dɛn de gɛt big big fish dɛn de. Bɔt Salon, wi nɔ gɛt am. Bɔt if dɛn mangroves dɛn de, di pipul dɛn ebul fɔ prizav dɛn, those are the area we de gɛt fish dɛn de go bɔn ɛn mɛn, bikɔs na de di current de chenj. Lɛ dɛn nɔ jɔs alaw di gɔvmɛnt se dat dɛn go bil lek. So those are the kind of things we a fil se gɔvmɛnt go ɛp, I mean, di sitizin dɛn gɛt fɔ luk ɛn lɛ dɛn gɛt fɔ kɔntribyut to di aydia we di meyɔ ɛn di pipul dɛn de briŋ. Bikɔs these are part of the usefulness of am. Bikɔs i go ɛp bak di necha, i go ɛp di climate, and so on and so forth. But to round it all, wetin mi biliv, fɔ lɛ dɛn bildin blɔk ya go sɔsten ɛn divɛlɔpmɛnt go gɛt fɔ kam, lɛ dɛn du dɛn mandate ɛn dɛn vision ɛn mission ɛn dɛn core values dɛn we dɛn se dɛn gɛt, which is transparency, accountability, ɛn dɛn gɛt all these things in place and fighting corruption. Ɛn di sitizin dɛn gɛt fɔ inklud dɛn ɛn dɛnsɛf gɛt fɔ patisipet ɛn du aw dɛn go ebul fɔ enebul fɔ lɛ wi go ebul fɔ go bifo. Thank you very much for giving me the platform. Let God continue to bless you all. Yeah. Thank you very much, Usfriend. Yeah. Yeah. All right, sir. Yeah. Mek wi kam wit dɔktɔ. Mek wi yɛri wetin dɔktɔ gɛt fɔ wi tide. Yɛs, dɔktɔ, yu de on air naw. Wetin na yu yon summary fɔ di wik? Hello, good evening, everyone. Happy Saturday. And I hope sey ɛvribɔdi de du wɛl. Thank you to Usfriend fɔ in submission. So, as for me today, you know, like, I believe sey there's a lot of things we dɔn apin during the week. And also, the first thing is some of the appointment dɛn we dɛn kɔnfam na palimɛnt. Wi de op se di pipul dɛn we dɛn dɔn kɔnfam dɛn lan frɔm di ɔda pipul dɛn ɛn tray fɔ du Salon jɔstis, fɔ ɔndastand se dis pozishɔn, dɛn nɔ gi dɛn jɔs fɔ dɛn yon sɛf, dɛn gi dɛn fɔ lɛ dɛn mek a difrɛns na di neshɔn. And in doing so, dɛn gɛt fɔ tray fɔ abide to the rules and regulations dɛn ɛn tray fɔ avɔyd, you know, kɔrɔpshɔn na wi kɔntri. Ɛn di parliamentarians dɛn gɛt fɔ bi ɔnɛst ɛn tray fɔ difɛnd di kɔntri, difɛnd di pipul dɛn, ɛn tray fɔ, you know, bring ɔp, you know, tin dɛn we bi se pipul dɛn go lan frɔm, nɔto wetin dɛn de du sɔmtɛm. As we all know, the last few months or back in 2020, dɛn na sɔm pipul dɛn we gɛt sɔm ishu. You know, ivin wɛn pipul dɛn na whistleblower, dɛn tend to, you know, atak dɛn. So wi de op se, you know, like, whatever happened in 2020 nɔ go apin dis ia. Dɛn go bigin de, you know, advocate mɔ fɔ di pipul dɛn na Salon rather than fɔ dɛn yon sɛf, ɛn no se wɛn yu de sav di pɔblik, yu gɛt fɔ tray fɔ, you know, set an example. And that being said, you know, we dɛn bin dɔn bigin de rez sɔm, you know, eyebrows ɔ, you know, sɔm stetmɛnt se, you know, dɛn nɔ nid fɔ gɛt tɛstɛd. And as we all know, as COVID-19 de rampant rayt naw na di wɔl, and also wi nɔmba dɛn dɔn bigin de inkris. You know, in January alone, we already know there's been many numbers dɛn ɔ confirmed cases dɛn we wi dɔn gɛt na di kɔntri. So dɛn fɔ bi, you know, di lid ɛgzampul fɔ di pipul dɛn na Salon, fɔ lɛ dɛn ɔndastand se ɛvribɔdi fɔ gɛt tɛstɛd. And as yu gɛt tɛstɛd, if yu pɔzitiv, yu tray fɔ ste away frɔm pipul dɛn so dat wi go rili kɔnten di vayrɔs. And, you know, I watched something today, you know, on GLAD TV, you know, we dɛn bin go chɛk di skul dɛn, you know, fɔ COVID-19, fɔ si se pipul dɛn rili de adhere to di measures dɛn we dɛn dɔn put in place. You know, na a skul we mi atɛnd, Ahmadiyya, you know, sɛkɔndri skul we de na Kissy Dockyard, you know, di skul pikin dɛn, I think, you know, the problem or the concern is that, you know, in as much as wi want fɔ lɛ skul pikin dɛn adhere to di measures dɛn we kam to COVID-19 ɔ di pipul dɛn na Salon, you know, gɔvmɛnt ɛn di ministri rili nid fɔ tray fɔ pour in mɔni into areas dɛn we pipul dɛn de crowd. You know, if pikin dɛn de na wan klasrum and then, you know, di rum nɔ ventilated enough, aw yu ɛkspɛkt dɛn fɔ bi comfortable? You know, misɛf dɔn si, you know, we a de na Salon, you know, we a wɛr mask, like, especially if we a wɛr dɛn, you know, wan dɛn we, like, you know, dɛn de mek, you know, di most wan na fɔ ɔspitul, we a kin wɛr am, the heat, you know, is very humid, you know, before you know it, you're sweaty, and then you have to try to replace it. Luckily for me, a kin gɛt, like, multiple na mi bag, you know, just in case a kin riples am. So, you know, di pikin dɛn de wɛr di klɔt wan, which a fil se in mɔ lɛk go tek di it, you know, but then I think the adherence issue here is na bikɔs dɛn lack some of the other tin dɛn. A no se yu mɛnshɔn naw se, you know, di NaCOVERC tray fɔ distribyut mask across the, you know, to pipul dɛn. That's good. Bɔt a tink se dɛn fɔ rich awt to di skul dɛn also, bikɔs na de dɛn kin si pikin dɛn de gɛda ɛn tray fɔ de ɛdyuket dɛn constantly. You know, also provide them with wata, because the concern was wata nɔ bin de. And then the other thing was, you know, soap, you know, bikɔs sɔm ples dɛn we yu de go, yɛs, di wata sidɔm de, bɔt dɛn nɔ gɛt sop ɔ dɛn nɔ gɛt tishu fɔ yuz. So aw yu ɛkspɛkt sɔmbɔdi lɛ i was in an? You know, i dɔn was in an, dɛn i yuz di sem, aw i de dray in an, ɔ i jɔs walk away like that, i go tɔch a doorknob or touch something. What is that supposed to mean? Rili, we yu was yu an, you know, wi ɔl bin dɔn go tru di stɛp dɛn naw. So yu was yu an, yu ensure se yu yuz klin pepa tawɛl, yu lɔk di pɔmp ɔ di, you know, usay di faucet de, ɛn dɛn yu mek shɔ se yu dray yu an wit another klin pepa tawɛl. If dat de nɔ de apin, ɛn dɛn, yu no, wi de tɔk bɔt measures dɛm fɔ lɛ pipul dɛm rili fala, I think that's a little bit of a public education there. Ɛn wi fil se, yu no, NaCOVERC along with the ministry really need to look at that and tray fɔ sɛn awt public health nurses dɛm ɔ community health nurses dɛm fɔ lɛ dɛn ɛdyuket ɛn tray fɔ rich ɔl dɛn difrɛn eria dɛn ya fɔ du a constant education. Dis na a tɛm fɔ lɛ wi ɛdyuket di general public. Yɛs, di mindset of Sierra Leoneans dɛm, wi gɛt fɔ chenj, bɔt in as much as yu wan lɛ sɔmbɔdi chenj in ways on di we i de du tin dɛm, yu gɛt fɔ provayd am wit di resources dɛm we i go mek shɔ se it's easier fɔ dɛm, lɛ dɛn du am. Bikɔs, yu no, we yu dɔn gi pɔsin ɛvritin, ɛn dɛn naw in rili deliberately refuse to follow the rules and regulations, dɛn da pɔsin de nɔ de only, yu no, disrespect the laws or try to be lawless, bɔt dɛn rili de put di ɔda pɔblik pipul dɛm at risk. And at that point, a biliv se yu kin ol dɛm accountable. And at that point, yu kin ɔlso, yu no, fayn dɛm fɔ wetin dɛn de du. Bikɔs if yu rili nɔ de fayn sɔmbɔdi, yu no, yu dɔn gɛt ɛvritin, dɛn, yu no, yu nɔ de rili ɛp in aw wi kin rili, yu no, enforce laws ɔ enforce rules dɛm we dɛn dɔn put in ples. Nɔto jɔs sɔmbɔdi we de na di Ministry of Health, na in fɔ fala di rules dɛm. Ɛvri Sierra Leoneans dɛm, ɛvribɔdi we de na da kɔntri de nid fɔ adhere, yu no. Ɛn a rili fil se, yu no, wisɛf we de go gɛt fɔ tray fɔ ɛp in educating the general public. If dɛn si se yu we de visit, yu de fala di rules dɛm, ivin do dɛn go mek fun of yu ɛn fil lɛk se yu weird, you know, don't look at that. Just try for constantly tell them this sickness is real. It's in, you know, in probably i nɔ de hit Salon rayt naw to the hardest, bɔt i nɔ min se i nɔ de, i de. So we dɛn pipul dɛn ɔl we dɛn dɔn kɔnfam pɔzitiv, yu no, dat min dɛn pipul dɛn de, yu no, nɔ bin gɛt di COVID-19? Of course, dɛn gɛt am na wi kɔntri, nɔto di wan dɛn nɔmɔ we de kam visit, rayt? Ɛn di fɔni tin wit abawt dɛn tɛst dɛn de, Triple A, na dis wik, a go tɛl yu, yu no, 2 days ago, di tɛst we a du, na in dɛn sɛn mi imel ɛn tɛks mɛsej fɔ tɛl mi se mi rizɔlt nɛgativ. Ivin do, yɛs, a bin dɔn gɛt di hard copy at the airport that took me, you know, me and them, it's like it took more than an hour just for them to print that. But why is it so much delay, you know, in sending that notification to the person? Yu no, that's something we dɛn nid fɔ improve on. A biliv se if dɛn kin du dat, yu no, ɛn dɛn sɔm of di tin dɛn we dɛn tɛl mi na di ɛpɔt abawt aw dɛn de du wɛl ɛn ɛvritin, yu no, dat de a nɔ ivin go into na a discussion for another day bikɔs, yu no, rili, a nɔ fil se, yu no, wi de du wɛl in da eria. Di tin dɛn we dɛn de mek pipul dɛn go tru. Yu du stɔf online ɛn dɛn yu fil lɛk we yu kam bak, yu gɛt fɔ go tru di sem tin. You know, why do we have a system? Why do we have a database system? If sɔmbɔdi dɔn du sɔntin online, you know, you only need to go log in and access da pɔsin in infɔmeshɔn bikɔs i gɛt a nɔmba. Da we de, i go mek am very easier fɔ yusɛf we de du di wok along with the patient or the client we yu de dil wit. You know, so COVID-19 is real. We should definitely, you know, take it seriously. Even though I know I was just there, people are just making me like, "Oh my God." That was my statement for the first 2 weeks, you know. But with time, I just say, "You know what? Ignore everybody. Do what you have to do." And that's what I did. So I de ɛnkɔrej ɛnibɔdi we de travul, tink ɔf dat. And then that goes to the award we di prɛsidɛnt, yu no, gi to di ministries dɛm we i fil se dɛn de du wɛl. Wi de op se da awɔd go ɛnkɔrej dɛm fɔ du ɛkstra. Yu no, ivin do mebi sɔm ɔf wi nɔ gri wit sɔm ɔf dɛm, bɔt i nɔ mata. If di prɛsidɛnt fil di nid se dis pɔsin dɔn du gud inɔf, mebi i de luk at am frɔm ɔl di difrɛn ministries dɛm, na dɛm dɔn du wɛl compared to wetin i bin de ɛkspɛkt, ivin if i nɔ gɛt wetin di jɛnɛral pɔblik, yu no, si ɔ wi yon perception, bɔt in fil se dis patikyula ministri dɔn du much better compared to the other. So dat we, na in mek dɛn gɛt di awɔd. So wi want fɔ congratulate ɔl di wan dɛm we dɛn gɛt awɔd, ɛn wi de op se we yu gɛt an awɔd, na a nyu, if you look at it, anytime we yu accomplish sɔntin, na a new sense of, excuse me, you're going to have to do better. bɛtɛ dan wetin yu bin dɔn du bifo. Because it's more like that inner factor about you. Say, you know what, I had an A today, or I had an A in this course. So, like, I have to try to maintain that grade. Lɛk yu want fɔ menten yu GPA, lɛk yu nɔ want drɔp am for any reason. So wi de op se, yu no, dɛn go bi competitive, dɛn go tray fɔ pruv di prɛsidɛnt ivin, yu no, so happy in wetin dɛn de du, in aw dɛn de pafɔm in di difrɛn ministri dɛn dat go rili bɛnifit skul pikin dɛn, yu no, di health, along with ɔda tin dɛn we wi nid na di kɔntri. Ɛn dɛn, ɛkskyuz mi, di las tin we a want fɔ tɔk bɔt. Fɔ mi, I'm really sad to see some of the things dɛn we wi de yɛri bɔt wi First Lady. Unfortunately, as a First Lady, sɔm tin dɛn de yu gɛt fɔ tray yu bɛst fɔ ignɔ. You know, it's just like, you know, in a relationship within the home. Certain tins dɛn, yu nɔ de se na ɛvritin yu de ansa. If yu de ansa to ɛvritin na yu marej, yu no, ɔ whatever yu de du, you're just going to become annoying. Yu no, a tink na in mek sɔntɛm dɛn de yɛri men se to women, they nagging, right? So that's how it's becoming right now. For me, in seeing wi First Lady na di pɔblik, and even with the kind of clothes we i wɛr, as a Muslim woman, I'm not talking about wearing hijab or anything. That is just pure, no, it's not acceptable. That's the truth. Yu no, yu na mared uman, yu na a First Lady, di we yu de drɛs, showing off all that, I think it's wrong. Maybe people are gonna disagree with me. And I know even the First Lady, if she hears me, she's going to disagree. But I just want her to go back and ask herself, why did she share that picture? You could do that when you were doing your acting. You know, but right now you're not acting, you're representing the women in that country. You are the First Lady. So please, I think try fɔ set an example, be a role model to wi pikin dɛn. Especially yu de tɔk bɔt hands off our girls. Yu no, sɔm tin dɛn de we dɛn de tɔk bɔt, we i kam to that corruption thing, I'm sure ACC is going to work on that. And we expect se i go wok on that. You know, nobody is above the law. If you need to investigate somebody, you do that. It doesn't matter who, even if na di prɛsidɛnt we de on right now. So da say de, nobody is going to sit here and say, you know what, if da yɔŋ man we dɔn mek a comment se the First Lady did something, tek mɔni frɔm an account we i nɔ sɔpoz fɔ tek am, unless da fɔnd de we i tek, dɛn na di prɛsidɛnt apruv am fɔ se, ɛn di faynans minista se yɛs, i fɔ gɛt am. Unless dat na di kes, bɔt a fil se yu nɔ fɔ du ɛnitin as such. Bikɔs wi kɔntri rayt naw, we don't need any more additional, you know, corruption. Period. So fɔ mi, na dat a gɛt fɔ se. Bɔt a jɔs want fɔ tɛl ɛvribɔdi tɛnki fɔ pat ɔf wi donation drive we wi du na Salon. Ɛn una ɔl dɔn bi ebul, dɔn gɛt di opportunity fɔ wach di video. If you haven't yet, please go and watch and really si wetin wi de du as Sierra Network Charity Foundation. Ɛn wi dɔn de rich awt to mɛni pipul dɛn. Wi want fɔ kɔntinyu fɔ du so. Ɛn wi want fɔ tɛl ɛvribɔdi tɛnki we jɔyn wi dis 2021. From that day of the presentation, wi dɔn gɛt so mɛni pipul dɛn we dɔn donet to wi. Ɛn wi want fɔ se tɛnki. Ɛn wi de aks mɔ pipul dɛn fɔ lɛ dɛn jɔyn wi. Bikɔs dis smɔl tin we wi de du rayt naw, i go mek a big difference before you know it. So wi rili, rili de aks on, ɛn wi de aks ɛnibɔdi fɔ jɔyn wi, reach out to us, sɛn wi email, chɛk wi website, rid wi mission statement, ɛn si di tin dɛn we wi dɔn du fɔ 2020 and expect even better things fɔ mek we wi gɛt fɔ du fɔ dis upcoming year. Rayt? So wi rili want fɔ se tɛnki to ɛvribɔdi. Ɛn a ɔlso de rimaynd pipul dɛn, yu no, ivin do a dɔn post am na di WhatsApp grup, yu no, if yu bin donet to Sierra Network Charity Foundation in 2020, ɛn yu de liv, i nɔ mata wherever yu liv, because I think this is very important fɔ, lɛk, ɛvribɔdi gɛt, yu no, a record of wetin yu donet to wi charity. Wi gɛt a lɛta we wi dɔn pripia fɔ yu. Just send me an email at sncf@snradio.net, yu no, ɛn dɛn, ɔ yu sɛn a text message to wan ɔf di nɔmba dɛn we wi de yuz naw so fɔ mek fon kɔl, yu no, to di program. ɛn dɛn wit yu email, bikɔs da patikyula lɛta de, a nɔ go jɔs share am na a phone number. I have to make sure I know who it's going to, right? I gɛt di tax ID nɔmba. Wi na a 501(c)(3), tax exemption status here in the United States. Yɛs, pipul dɛn na di United States kin yuz am during the tax filing season, bɔt, lɛk, yu no, at least yusɛf we de na Europe, yu kin yuz am ɔ na Salone, yu kin jɔs kip am as a record, se, yu no, I donate to them this year, this is what I donated, ɛn wi de pruv dat to yu. Ɛn wi, yu no, wi gɛt tin dɛn, pipul we de na di charity foundation knows that wi de provide, yu no, donation expenses, usay mɔni go and whatnot. So please, yu no, wi want fɔ mek lɛk ɛvribɔdi, yu no, if yu nɔ reach out to me yet, yu no, di wan dɛn we dɔn reach out know se dɛn dɔn gɛt dɛn yon lɛta dɛn. Ɛn a de remind pipul dɛn again, and we've worked on it. Wi rili want fɔ mek shɔ se wi complete distributing that. Thank you very much and stay safe and happy weekend. A no yɛstade, mi na bin di comedian fɔ da program. E, di wan dɛn ɔlwez se dɔktɔ na kes, una nɔ ivin no. Da de, I think it's just tɔk natin. Nɔ, nɔ tɔk, bikɔs if yu tɔk, yu de stat egen wetin wi stat yɛstade, ɛn pipul dɛn go bigin de laf. Ɛh? I think a mek pipul dɛn laf tumɔs. But you know what? That was what Friday is all about. Frayde, yu no, una de si aw a bin de fɛt fɔ mi trayb, ɛh? Yu no, jɔs tray fɔ difɛnd di Mandingo dɛn bikɔs wi nɔ bin bɔku. So a bin, bɔt dɛn, oh my God, dis wi host ya, i nɔ ple wit mi. Ɛh? Se pipul dɛn de fɛt fɔ mi. Se stɔp fɔ fɛt wit dɔktɔ. But anyhow, nɔ tɔk natin. Lɛf am rayt de, masa. Ya, Triple A. Ɛn di wan dɛn we de atak pipul dɛn personality, they better stop. Because, you know, the truth of the matter is, wi gɛt sɔmbɔdi we gɛt di kɔntri at heart. We na Triple A, na in mek wi ɔl de gɛda naw so de lisin to tin dɛn bɔt Salone. We de na dis platfɔm, wetin wi de no bɔt Salone? Trɔs mi, we yu de na Salone, if yu nɔ gɛt intanɛt, yu nɔ de ivin no. Yu no, fɔ bigin de atak pipul dɛn, a jɔs fil se i uncalled for, ɛn dɛn di wan dɛn we de du am rili nid fɔ stɔp. Yu no, a no se mi dɛn, sɔm de dɛn kin atak mi, bɔt mi na di tayp ɔf pɔsin, if you really going to do that, just be ready to fight. Because I'm not afraid of anybody to tell you what I feel, especially when it comes to Salone issues dɛm. So whoever is doing it, whether it's on YouTube, Facebook, or wherever, please, we are here to talk about things that will benefit Sierra Leone. We are not here to give you the attention that you seek on social media, because I think that's what people crave for. You know? So please, let's try to stay focused and contribute things that are very important to Sierra Leone. Thank you very much. Na dat wan lɛf am. Thank you very much, Doctor. Yɛs. Yeah. Mek wi kam wit Usman Tolly. Mek wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi tide. Yɛs, Usman Tolly, yu gɛt di platfɔm, sa. Okay, thank you very much, Dr. Isatu and Osfred, fɔ una comprehensive and smart submission. A nɔ go tek una tɛm fɔ tu lɔng. A jɔs wan rispɔnd to tu critical kwɛstyɔn dɛn we Triple A aks. Di fɔs wan, i kɔnsan bɔt di First Lady, we na Fatima Bio, illegal public spending we kam to a total of $3 million, which is about 29.7 billion leones, as alleged by the Africanist Press. And the second one, he asked a question about the restrictions of movement of pipul dɛn we dɛn dɔn lift frɔm di western area fɔ go na di provinces dɛm. So na dɛn tu critical areas dɛn ya. Hold on, wetin de apin wit mi fon? Nɔ, yu de klia, sa. Oke, a tink wi de gɛt issue naw, ya? Naw jɔs ol ɔn fɔ wi, ya? Wi de sɔt am awt. Ya, wi bin de gɛt yu loud and clear. A nɔ no. Nɔ, a nɔ no wetin apin. Sɔri. Carry on, sir. Sorry about that. Carry on, yeah. Okay. Yeah, so let's start with the First Lady illegal spending as alleged by the Africanist Press, we i tɔk bɔt da $3 million. Well, first of all, I just make this quite clear. First of all, when you look at the whole situation, one is about issues wey concern constitutionality, yeah, in terms of whether it's legit fɔ tek da mɔni de in the first place. Secondly, you ask the question, you know, us ɔda evidence we dɛn want, and then the contradicting statement. A tink na di tri critical areas dɛn dis we wi gɛt fɔ luk at. Yeah. First of all, let's look at the issue of constitutionality. Yeah. The Act, the Financial Services Act, clearly, wi wan aks di kwɛstyɔn wɛda i actually permit di First Lady fɔ rɔn, wi go se, wɛda da institution we i de claim se na tru da institution de gɛt dis mɔni, wɛda di lɔ permit fɔ lɛ i tek mɔni tru da institution de. Na di fɔs kwɛstyɔn. And then the second part is about the bank statement of the African Express, we i claim se di statement clearly sho aw di mɔni de kam ɛn kɔmɔt na di bank account, na di Consolidated Revenue Fund. Yeah? And then also you talk about how the Minister of Finance, through budgetary allocation, aw i de tek di mɔni frɔm di Consolidated Revenue Fund fɔ finance the activities of the First Lady. So these are the critical areas dɛn we wi gɛt fɔ tray fɔ ɔndastand. It's important fɔ lɛ wi ɔl no se the Office of the First Lady is not a public institution. I think it's important to note this. Although if you listen carefully to the interview with the interviewer, consistently, i de refer to the office of the president. I se bikɔs in yon organization, in yon institution, i de ɔnda the office of the president constantly. And also, wi nɔ gɛt nobɔdi we kɔmɔt frɔm di say ɔf di gɔvmɛnt we wilin fɔ kam aks questions, fɔ kam ansa questions. Where is the Minister of Finance? Ɔl dɛn man dɛn we kin tɔk, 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 where are they fɔ kam ansa questions? Because, to be honest with you, Triple A, wi gɛt tu important institutions dɛn we liable fɔ investigate dɛn kayn matters ya. Wan, wi gɛt Parliament. Wi dɔn si recently, Parliament se we di Auditor General ripɔt kɔmɔt, wi si usay Parliament tɔk se dɛn go kɔl on sɔm state institutions dɛn fɔ kam ansa questions about wetin di Auditor General ripɔt about these institutions. Yeah. So similarly, wi go lɛk fɔ si a case where Parliament fɔ summon, yeah, the office of the First Lady fɔ kam ansa questions, especially relating to matters dɛn we gɛt fɔ du wit, I mean, legitimacy here in terms of legality here. So one of the institutions we wi de luk forward to very strongly in terms of investigating these allegations we dɛn se dɛn mek, a tink se na Parliament. And then secondly, and very important as well, you talk about the ACC, yeah? And the ACC se the Auditor General's report 2019, i capture the office of the First Lady in terms of wetin the African Express se. So don't you think dis na sɔntin we di ACC gɛt rayt fɔ investigate ova? These are some of the questions dɛn we wi gɛt fɔ bigin de aks wisɛf. Because at the end of the day, mi, I believe to a large extent, Triple A, jɔs lɛk yu mek yu yon submission, yeah? Ɛn de tɔk about evidence, evidence. But a bank statement we sho clearly aw transactions de tek ples, aw mɔni de kam insay, aw mɔni de kɔmɔt, yeah? I think it's a clear evidence. A clear evidence that the thing is, these are allegations, but an allegation can also be investigated fɔ lɛ dɛn fɛn ɔt di trut Because as it stands, you know, the statement is there. Ɛn mi biliv se da stetmɛnt de na sɔmbɔdi we de wok na di instityushɔn, na in go dɔn du am sikritli, i sɛn am to African Express. All in the name of politics. Yeah? In gɛt dat stetmɛnt. Yeah? Ɛn da patikyula stetmɛnt de, yu no, ɔlso di faynanshal stetmɛnt dɛn we de kɔmɔt frɔm di Consolidated Revenue Fund go ebul ɛksplen dis tin dɛn, go ebul ɛp di invɛstigetɔ dɛn fɔ fɛn awt wetin akchwali apin. Na ishu dɛn we vɛri izi fɔ invɛstiget. Yeah? I mean, di kwɛstyɔn naw we sɔm ɔf di ɔda say dɛn de akchwali se is that, dɛn se, is there any issue of corruption ya? This is an argument. Ishu de we yu go tɔk bɔt kɔrɔpshɔn na ya bikɔs i de kɔmɔt dayrɛktli frɔm di Consolidated Revenue Fund. Dis na a budgetary allocation na ya. Ɛn dɛn de agyu. But the bottom line is that as long as this is not a state institution, yeah, this is a non-state institution. And because it's a non-state institution and that the constitution does not permit it, then I think this requires further investigation. Na mi yon sɔbmishɔn dat. Yeah. And it is also captured on the Auditor General report of 2019. Yeah. So, di ɔda say egen we a jɔs wan tɔk bɔt is, yu ɔlso aks a kwɛstyɔn. A jɔs de tray fɔ rispɔnd to sɔm ɔf di kwɛstyɔn dɛn we yu aks. Yu aks di kwɛstyɔn of whether the restrictions of movement of pipul dɛn na Salone from the western area to the rural area or to the provinces dɛn, whether, yu no, i timely. Lisin, Triple, a go agyu na ya bikɔs, yu si, the question of fighting COVID-19 has always been based on economic as well as health argument. Yu gɛt fɔ luk at the situations of the country at the moment. Yeah, we dɛn de strategize around COVID-19. And they have been doing this. And also, yu gɛt fɔ luk at the health argument and then balance based on dɛn tu factors ya. We yu luk at wetin de apin rayt naw in di kɔntri, dis fɔs 2 wiks lockdown, yu de notis se the transportation of goods and services, yeah, from the western area to the district is highly problematic. Ɛn wetin kam worsen di sityueshɔn naw, wi kam si ova 20% increment of the price of fuel, we jɔs mek di economic situation ivin wɔs. So it's about balancing the equation between that of the health argument and that of the economic social argument. Di kɔntri tranga, yeah, fɔ ɛni restrictions we dɛn impoz pan da kɔntri, i gɛt strɔng implications, i gɛt siriɔs ramifications dɛn. Yeah. So a biliv se di wan dɛn we akchwali de strategize arawnd COVID-19, dɛn go dɔn luk issues. A no wetin na yu kɔnsan. A no wetin na yu sɔbmishɔn. Your concern is because dɛn aks di parliamentarian, one of your concern is because dɛn aks parliamentarians dɛn fɔ, yu no, kɛri e-pass we dɛn de go ɔplayn, ɛn ɔlso, yu no, fɔ du a COVID-19 tɛst. A tink se probably yu fil se, you know, that could be a factor. Don't forget, you know, there is this issue between NaCOVERC and that of the parliamentarians dɛn. So probably yu go agyu se na bikɔs di parliamentarians dɛn, yu no, dɛn nɔ aks fɔ, dɛn se dɛn nɔ interested in taking an e-pass or, yu no, mebi na in dɛn gɛt fɔ lift da restrictions dɛn. Bɔt a tink se da patikyula restriction, i gɛt serious economic consequences. Remember the inter-district lockdown, the kind of consequences dɛn, implications dɛn we i bin kɔz. And it was not very effective because remember, one of the purpose of Radio Democracy bin go offline. Yɛ, i krɔs ɔda pɔynt dɛn. I jɔs de mek sityueshɔn fɔ pipul dɛn wɔs bikɔs for most of the time, i nɔ ifɛktiv. Maybe, perhaps, the only effectiveness dis tɛm, bikɔs yu gɛt fɔ tek a tɛst bifo yu de go offline. So na sɔm ɔf di implikeshɔn. So a go stɔp ya bikɔs di tɛm is too late naw. Lɛ a gi chans to ɛvribɔdi we de lisin to dis program. Wi apreshiet una very much. And thank you very much, Tripoli. Thanks to everybody. Thank you very much, Usman Tole. Thank you, sir. Yɛs, sa. Yɛs, kɔla, yu gɛt ɔp to 7 minit. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Tripoli, dis na Alhaji, a de kɔl frɔm Maryland. Thanks very much for giving me the platform. First of all, a de bring kam First Lady in biznɛs fɔs. Yu no, if the question is if dɛn gɛt rayt fɔ go invɛstiget in ɔfis, a biliv se dɛn gɛt rayt bikɔs so lɔng as in se i de gɛt in mɔni dayrɛktli frɔm di prɛsidɛnt in ɔfis ɛn frɔm palimɛnt, ɛnitin we i want, in jɔs de se, nɔmɔ na dis i want, dɛn kam gi am. But then there is an allegation out there, bikɔs a nɔ go se i gilti, bikɔs when you do a criminal justice, ivin if yu nɔ du a criminal justice sɛf, wi de si we sɔmbɔdi de de na strit, yu go si i shut da pɔsin de rayt de. I stil gɛt fɔ go apia kɔt ɔntil dɛn pruv am gilti se na yu kil da pɔsin de, dɛn na dat tɛm i gɛt fɔ gi am. So rayt naw, ɛvritin we wi de du, na asɔmshɔn wi de du, wi de asyum, wi de spɛkyulet, ɔl dat kayn ɔf stɔf. Na so mi tek am. A nɔ de atak ɛnibɔdi. A nɔ de fɔ no pati. Mi in jɛnɛral, a mɔs dɔn tɔk naw so se ɔl dɛn pɔlitishan dɛn, wetin fɔ du dɛn bikɔs dɛn dɔn pwɛl di kɔntri, fɔ go put dɛn dɔŋ na stediɔm, bit dɛn ɔ put dɛn na jel ɔ gi dɛn kɔmyuniti savis. Yu no, lɛ wi nɔ de tek pati biznɛs put am bifo pan ɛnitin. Yu no, wɛn sɔmbɔdi gilti, na wɛn yu dɔn go tru a court of law ɛn fɛn da pɔsin de gilti, ɔ yu go to dɛn chif dɛn, Bare, yu fɛn da pɔsin de gilti. Bɔt so lɔng as yu nɔ go na dɛn say dɛn de, everything else is assumption and speculation. Na so mi de tek am, ɛn na so mi ɔndastand. Naw, wi de tɔk bɔt di mɔni we di First Lady spɛn, yu no. Di Umaru Fofana de aks se, wɛl, na so dɛn se i spɛn 780 billion leones, which is 780 million leones. Yu no, in terms of furniture, bikɔs na leta ɔn naw di First Lady in bring am kam awt se na bikɔs i invayt ɔda pipul dɛn na frɔm ɔda kɔntri dɛn, yu no, in na First Lady. Yu no, if yu invayt ɔda pipul dɛn kam se, "This is my program, na dis a wan kam du na dis kɔntri, a nid una sɔpɔt fɔ lɛ sho se yɛs," ɛn rayt naw a nɔ de tɔk fɔ am, bɔt a nid una sɔpɔt fɔ lɛ sho se yɛs, wi ɔl fɔ stand fɔ uman dɛn na African region. Na wi African region. A nɔ fil se dat na bad tin bikɔs wi de lan frɔm each other. Dɛn, but the most important thing is, First Lady nɔ fɔ put da ɔfis de se na First Lady. If i se na fɔ dɛn pikin dɛn i wan kam fɛt, na fɔ uman i wan kam fɛt, na ɔda nem i fɔ put am ɔnda, ɔda nem. Se lɛk women's rights organization or stuff like that. I mean, bɔt if yu kam put am se ɔfis ɔnda First Lady, the First Lady's office, I mean, you are liable to ɛnitin we yu de go tek, if na di wan pɔt yu put am o, ɔ to di gɔvmɛnt fɔ kam spɔnsɔ da patikyula ɔganayzeshɔn de. If na awtsayd di mɔni de kam, di mɔni kam se dis, if di mɔni kam dayrɛktli se dis mɔni kam fɔ Hands Off Our Girls. Yu ɔndastand mi? If i tek di mɔni, yu ɔndastand mi, i put am, ɛniway se i put am. A nɔ min se da mɔni, di mɔni nɔ kam frɔm Salon gɔvmɛnt. I nɔ kam frɔm Salon gɔvmɛnt. I kam frɔm Hands Off Our Girls. Ɛn na in put am de se, dis, wi de kam fɛt fɔ dɛn uman dɛn. If i put am, i se, naw, mi de kam tek kia ɔf dɛn uman dɛn. I mean, she's doing a great job. Bɔt insɛf in mɔt, yu ɔndastand, smɔl smɔl tin lɛk dat de, i nɔ fɔ go ɛn put in mɔt pan. Lɛ i sidɔm, i du in wok we i de du. Lɛk we dɛn kam mit am so, we dɛn se yu du dis, i se, mi, a nɔ no, una go aks di palimɛnt dɛn, bikɔs na de dɛn go aks, una go aks di office of the president. We i dɔn pul in mɔt, i dɔn kɔmɔt. Yu dɔn gi whoever de investigate, yu dɔn gi dɛn lead, usay dɛn go go, usay dɛn bigin dɛn investigation. Naw wi de si wetin intanɛt de du, wi de si wetin pipul de du wit intanɛt. Wi de si wetin pipul de du. I mean, I just got duped a few days ago. I mean, a mek sɛns sote mi yon friend, a good, good friend of mine, na in kam mek dɛn dupe mi. But that's how the world is. Yu ɔndastand? A nɔ de tray fɔ go off the topic, but that's how the world is. Yu no, wi de tray fɔ mek lɛ Salon go bifo. Yu ɔndastand? Tin dɛn de we wi fɔ concentrate pan, wi de kam concentrate pan First Lady in mɔni we de kam insay fɔ ansa fɔ gyal ɔ in ɔfis. Dat nɔto na di issue. The issue is aw Salon go go bifo, aw di justice system, aw i de wok na Salon. We na so wi de ala, wi de ala ala fɔ Ernest Bai Koroma, lɛ i fes dis, dat. Pipul dɛn no se i gɛt ocean, i gɛt ocean dat. Wi ala ala sote, wetin kɔmɔt biɛn de? Natin. Di justice system nɔ du ɛnitin. Most pipul dɛn we dɛn se dɛn tif mɔni, wi dɔn no se dɛn mɔni dɛn se go insay, we dɛn se, bɔt wi dɔn gɛt dɛn mɔni dɛn de. So tin dɛn de we wi fɔ de tɔk bɔt bifo wi de kam tɔk bɔt, o, di First Lady, di First Lady, wi nɔ de kɔs am, wi nɔ de disgrace. We're talking about the First Lady right here. Respect, it goes all ways, all parties dɛn. I go ɛvriwia, nɔto bikɔs sɔmbɔdi smɔl ɔ big pas yu. Wi fɔ rɛspɛkt wi lida dɛn. If yu gɛt pruf, yu ɔndastand? Lɛk aw dɛn du Messi. Messi, dɛn pul ɔl in kɔntrakt we i sayn. We na how many? Half a billion dollars. Dɛn pul ɛvritin. Yu pul ɛvritin. And now he's planning to sue the Barcelona hierarchy there. So na so dis fɔ du. Dis Mr. Chernoh, yu ɔndastand? If in bin dɔn de all along, i dɔn de fɛt fɔ di pipul dɛn, yu ɔndastand? I mean, ɔmɔs tin dɔn apin na Salon we i nɔ sho in quality as a journalist, yu ɔndastand? Fɔ lɛ wi no, lɛ di lay pipul na Salon no se dis na dis bin de apin na Salon. Us lay pipul we dɔn no arawnd it? Nɔbɔdi nɔ no. Ɔl di jɔnalist dɛn we de fɔ sidɔm pan sɔtin tin dɛn, dɛn nɔ no. Ivin ya, CNN we wi de tɔk so, we ɛvribɔdi de tɔk so, we dɛn kam pul di First Lady in shadow. Na so yu de si blakman dɛn, yu ɔndastand? Dɛn de du smɔl tin, dɛn de put am all over the news. White collar crime, pipul we de du mɔ bad dɛn pas di blak dɛn. Yu nɔ de si dɛn na di nyuz dɛn. Yu nɔ de si dɛn. So the biasness is everywhere, na part of human being. Na part of human being. I mean, tin dɛn de we wi fɔ tɔk bɔt, nɔ kɔmɔt bɔt dis First Lady. Tin dɛn de we wi fɔ tɔk bɔt. A no se yɛs, pipul dɛn de atak pipul dɛn. Do I care? I don't care. I care about Sierra Leone. I want to see evidence. If there is evidence, then go lock her up. Lɛ pul ɔl di mɔni bak. Bɔt ɔmɔs wi dɔn assume, wi dɔn se dɛn pipul dɛn, na so dɛn de du. Misɛf, a dɔn tɔk bɔt dɛn politician dɛn se na so dɛn de du. Wi dɔn gi dɛn mɔni dɛn fɔ lɛ dɛn bil wi skul dɛn, dɛn nɔ bil am. Wi dɔn gi dɛn mɔni dɛn fɔ lɛ dɛn upgrade wi ɔspitul dɛn, dɛn nɔ upgrade am. Nothing. So that's all I got. Thank you. Thank you very much, Alhaji. You're welcome. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yes, good morning. A de kɔl, a actually de kɔl frɔm Portugal, ɛn mi na Raymond Kargbo. A rili wan se tɛnki Triple A for the excellent talk. Jɔs lɛk aw yu de se, yu no, eventually Sierra Leone na pipul we go si bad ɛn stand up, na dɛn rili go si aw tins go go, dɛn go mek aw tins go go fayn. And I mean, of course, lɛk aw di las kɔla de se, indeed, na tru. Nɔbɔdi nɔ gɛt rayt fɔ ala tif ɔ fɔ se dis. But again, sɔm ɔf dɛn tin ya, na lɛk aw dɛn tɔn, for example, the last administration, dɛn kɔl pipul dɛn ɔl kayn nem. Mi na petroleum geoscientist. Mi bin de wok na Petroleum Directorate, for example. Wi bin de generate wi yon mɔni, bɔt there, I mean, wi bin also gɛt laws dɛn fɔ se wi de contribute into government budget, and there were every provision. And even when dɛn kɔl di commissions of inquiry, for example, di Rokel Bank bin de fɔl dɔŋ. Rokel Bank bin de fɔdɔm. Di gɔvmɛnt aks wi, and there are laid down procedures. Lɛk a se, again, na wan tin we, unfortunately, bikɔs most ɔf dɛn tin ya stil de ɔn, lɛk aw dɛn de tek am. Na tin dɛn we misɛf sɛf go fɛn a we aw a go bring ɔl ɔf dɛn tin ya to di pɔblik. For example, Rokel Bank bin de fɔdɔm. Gɔvmɛnt tek mɔni frɔm Petroleum Directorate fɔ rescue Rokel Bank. Gɔvmɛnt bin gɛt 51%. Gɔvmɛnt ɛnd ɔp fɔ gɛt 65% interest into Rokel. Dɛn se na mɔni we dɛn tif, na mɔni we dɛn go gɛt fɔ pe fɔ. Dɛn kɔl Rokel Bank. Rokel Bank nɔ dinay. Rokel Bank gri se indid dɛn gɛt da mɔni de, bɔt dɛn stil se na mɔni we dɛn tif. And yu no, most ɔf dɛn tin ya, wi rili op se ɔl ɔf dɛn tin ya, wi go put pɔlitiks asayd, wi tek intu tins dɛn we akchuali apin. Fɔ ɛgzampul, gɔvmɛnt tek mɔni frɔm Petroleum Directorate fɔ bay ilɛkshɔn matirial. Di pipul we bay di ilɛkshɔn matirial se dɛn gɛt am. Di pipul we dɛn go bay di ilɛkshɔn matirial, dɛnsɛf sɛf kam tɔk se indid na dɛn bay di ilɛkshɔn matirial. Dɛn si di ilɛkshɔn matirial, dɛn stil se na mɔni we gɔvmɛnt tif. And so at times dɛn kin kɔnfyus wi so mɔch, so mɔch into sɔm ɔf dɛn tin ya. And there are times, I mean, yeah, of course, wɛn dɛn pɔlitikal tins ya de ple awt, yu onli gɛt fɔ lisin, bikɔs we yu na profɛshɔnal, yu nɔto pɔlitishan, we sɔm ɔf dɛn tin ya de kam, i jɔs kin bi chalenjin wɛn yu bi a profɛshɔnal, yu wok fɔ gɔvmɛnt, i kɔz fɔ rigrɛt fɔ wok fɔ dɛn, bikɔs ivin dyurin dɛn tɛm dɛn de, ɛvri bit ɔf dɔkyumɛnt, pipul provayd am. A sik, a nɔ wɛl. A gɛt a bulɛt mak. A ɔlmos day. Dɛn du ɔpreshɔn pan mi. Dɛn ɔlmos kil mi. A gɛt fɔ kam bak na ya. A kam du tu difrɛn ɔpreshɔns. Ɔntil naw, a stil de fɛt fɔ mi layf. Fɔ sɔmtin we a nɔ du. Pɛni, I mean, not, ɛn bikɔs nɔbɔdi nɔ de ivin tɔk aw ivin dɛn bin de jɛnaret da mɔni de. Ɔl wetin dɛn de ala, o, tifman dɛn, ɛvri wetin sɛf. And so, at times, we most ɔf dɛn tin ya kam, certainly, again, jɔs lɛk aw di ɔda spika bin de se, di Fɔs Ledi, wetin i bin fɔ du, most ɔf dɛn tin ya, wɛn dɛn kam, i gɛt fɔ tek tɛm. I gɛt fɔ tek tɛm fɔ lisin ɛn tek tɛm wetin fɔ se, bikɔs in the process of defending yusɛf, yu go ivin impliket yusɛf mɔ ɛn ivin jɔstifay sɔmtin we mebi nɔto tru, bikɔs di momɛnt we yu at wam, yu gɛt fɔ bi kiaful wetin yu de se. Bɔt jɛnɛrali, yu no, Salon, at dis tɛm, we sɔm ɔf dɛn tin ya de apin, lɛ wi de kɔl dɛn awt. Ɛn wɛn di tɛm kam, nɔmali, we ɛnibɔdi du rɔng, lɛ wi kɔl am awt ɛn tray fɔ kɔrɛkt am, bikɔs Salon go onli bɛtɛ wɛn wi gri se wi de fɛt kɔrɔpshɔn ɛn fɛt am witawt fevɔ ɔ fia, witawt diskrimineshɔn, witawt ɛni sɔt ɔf tins, bikɔs kɔrɔpshɔn in ɛni fɔm, i nɔ jɔs ɛlpful. Bɔt lɛk aw yu ɔlwez de se, wi pɔlitishan dɛn at ɛvri lɛvɛl, dɛn nɔ sinsia wit wi, dɛn nɔ rili de kam awt klinli. And so many times, wans ishu kam, wi onli go de tɔk. We don't even know where they are coming from. We don't even know wetin rili dɛn wan gɛt frɔm am. And so sometimes, yu no, Salon, na only the grace of God na in go sev wi. Bɔt, yu no, yu de du an extremely good work. Ɛn jɔs lɛk aw a se, wi ɔltɛm na yu, di tu mejɔ pati dɛn, ɔlman ɔlwez de akyuz yu one way or another, sho se yu rili de du di rayt wok. Ɛn na Gɔd go riwɔd yu, bikɔs na onli pipul we ɔlwez de stand fɔ di trut, na dɛn de mek Salon go bifo. Ɛn yu nɔ go imajin ɔmɔs wok yu de du fɔ mek Salon go bifo. Ɛn lɛk aw yu se, i nɔ izi o, i izi fɔ de kɔl fɔ mek yu yon kɔmɛnt, bɔt fɔ lɛ pɔsin de pul in yon mɔni fɔ du wetin yu de du so, lɛ Gɔd riwɔd yu ɛn blɛs yu pikin dɛn fɔ ɔl ɔf wetin yu de du. And thank you very much. Thank you very much, caller. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz. Ibrahim, mi? Yɛs, sa. Ɔp to 7 minit, sa. Ɔrayt, dis na Ibrahim frɔm Maryland. First of all, rather unfortunate fɔ lɛ pipul dɛn kam na dis platfɔm fɔ kam rili de kam atak yu pasɔnaliti. Wetin yu de du fɔ wi, na onli Gɔd gɛt fɔ ebul riwɔd yu, wi nɔ ebul pe yu, bikɔs yu gɛt a lɔt ɔf tin dɛn we yu gɛt fɔ du na yu layf. Bɔt if yu de kɔmɔt de, yu kam bak, yu se, yu no wat? Lɛ a kam tray fɔ jɔyn pipul dɛn, bikɔs majɔriti ɔf wi dɔn de ya, wi nɔ no wisɛf. Bɔt fɔ di mia fakt dat yu dɔn kriet dis Sahara Network famili, ivin do wi nɔ si in pɔsin, bɔt we wi de kɔmyuniket, wi fil bilɔng se wi gɛt famili arawnd wi. So lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs yu. A no se di wan dɛn we kin kam atak ɛn difɛnd, na we dɛn bi se dɛn nɔ de tɔk na di ɔda say, agens di ɔda say. If dɛn tɔk agens di ɔda say, dɛn de bi api. Bɔt bikɔs dɛn de tɔk usay dɛn de sɔpɔt agens, na in mek dɛn de atak. Straight to the point. Mi, a wan tɔk abawt di corona ɛn di lockdown ɛn di curfew. Lockdown we dɔn lift so. Mi fil se da curfew de nɔto in gɛt fɔ stɔp the spread of the corona, bikɔs pipul dɛn de muv ɔp ɛn dɔŋ ɔl de. Sɔm pipul dɛn nɔ de yuz fes mask. Di wan dɛn we de put fes mask na chin mask. So if yu ɔl de dɛn pipul dɛn de pas pas, if sɔmbɔdi gɛt am, i dɔn go gi ɔda pɔsin. So dɛn wan tɛl mi se we dɛn du di curfew, na in de stɔp the spread of the corona? To mi, no. Da curfew nɔ de sɔlv di prɔblɛm. Dis inter-district lockdown, dɛn fɔ dɔn lɛf am fɔs, lɛ wi si aw tin dɛn de go. Bikɔs ɔf nɔmɔ wi gɛt 13 cases dɛn tide, dɛn lift am ɔp. Mi, fɔ mi, i nɔ kɔrɛkt o. Ɛn bisayd, di parliamentarians dɛn, dɛn nɔ de above the law fɔ se dɛn nɔ fɔ go tek di corona tɛst. Nɔbɔdi nɔ de above the law. Dɛn ɔl gɛt rayt fɔ go tek di tɛst. Bikɔs di we aw dis tin de alaki pipul dɛn na ya, usay wi de na ya so, wi nɔ want as tɔf lay, dɛn kayn tin de apin. Lɛ pipul dɛn lan frɔm di Ebola, wetin apin frɔm di Ebola. Bɔt bikɔs ɔf dɛn nɔ de si pipul dɛn de day, di we aw pipul dɛn de day during di Ebola, na in mek bɔku pipul dɛn nɔ no se di corona de Salon de dinay. Trade dɛn de gi wi bad nem, dɛn se wi diaspora na wi de dinay. Bɔt naw i dɔn kɔmɔt de. Dɛn se we na di kɔntri, na in de dinay se corona nɔ de. Na dɛn de a bin de agyu wit wan ɔf mi frɛn. I se, "O man, corona nɔ de, a se, man, lɛf." A se, "Corona de Salon." I se, "Corona nɔ de ya. Dɛn pipul na mɔni nɔmɔ dɛn want." Yu si? So mi, a fɔ dɔn mek dɛn dɔn kɔntinyu da lockdown de, mek di pipul dɛn fil am, mek i bi se di corona de. Mek dɛn fil am. Especially di wan na di western area, bikɔs na dɛn kin go na di province dɛn, dɛn go skata di siknɛs de. Yu no, i rili sad. Naw, di vidio we a si, we pipul dɛn de go tek gravul ston dɛn na di strit. Dɛn pipul dɛn de, di wan we mek di vidio, dɛn ɔl, dɛn nid fɔ arɛst dɛn, dɛn prɔsikyut dɛn. Bikɔs if yu lɔv di kɔntri, ivin do if yu nɔ lɔv dis gɔvmɛnt, a nɔ fil se yu gɛt di maynd fɔ go sɔm say we bi se ɛvribɔdi, either yu bi APC, SLPP, NGC, C4C, ɛni pati we yu de, yu gɛt fɔ pas tru da rod de. Dɛn de tray fɔ mek, una de go distrɔy. A nɔ fil se if yu na sɔmbɔdi we lɔv di kɔntri, yu gɛt maynd du dɛn tin dɛn de. Mi, a nɔ gɛt fɔ klas dɛn se either na AP sɔpɔta ɔ na NGC. A jɔs tek am se nɔmɔ dɛn pipul dɛn nɔto Sierra Leoneans dɛn, dɛn nɔto patriot. Bikɔs if na patriot, yu nɔ gɛt maynd du dɛn kayn tin dɛn de. I rili sad fɔ dɛn kayn tin dɛn de apin na wi kɔntri. Yu no. Dɛn di ɔda tin, we pipul dɛn de tray fɔ difɛnd di First Lady, we na Fatima Bio, di uman dɔn kɔntradikt insɛf abawt tri difrɛn vidio dɛn we i mek. Ɛn bisayd, pipul dɛn de aks fɔ ɛvidɛns. ACC de invɛstiget ɔda pipul dɛn we dɛn nɔ gɛt ɛvidɛns. Na leta naw we dɛn dɔn go insay fɔ go invɛstiget, na leta dɛn se dɛn nɔ gɛt strɔng ɛvidɛns fɔ prɔsikyut di pɔsin ɔ fɔ kɔnvikt am. Yu no, i dɔn apin to di Minister of Labour fɔ da rayс biznɛs. Dɛn bin dɔn ala se dɛn gɛt ɛvidɛns. At the end of the day, we dɛn go na kɔt, usay dɛn go ɛnd? Dɛn se dɛn nɔ gɛt strɔng ɛvidɛns fɔ kɔnvikt di man. So if sɔmbɔdi de kam se dɛn nid ɛvidɛns bifo ACC invɛstiget di First Lady, i rather unfortunate. Salon, lɛ wi tink bɔt Salon. Ɛnibɔdi we dɛn alɛj se i du kɔrɔpshɔn ɔ i tek mɔni we da mɔni de na fɔ di kɔntri i de, ɛn Africanist Press dɔn pul ɔl di ɛvidɛns dɛn. So us ɛvidɛns egen we dɛn want? If di ACC dɛn siriɔs fɔ fɛt di kɔrɔpshɔn, if dɛn gɛt di maynd, mek dɛn stat fɔ invɛstiget di First Lady in ɔfis. Da tɛm dɛn go no se dɛn rɛdi fɔ fɛt di kɔrɔpshɔn. Ɔl di big fish dɛn de, dɛn nɔ de go afta dɛn. Na jɔs smɔl smɔl fish dɛn de go afta. Dɛn se dɛn de fɛt kɔrɔpshɔn. Na ɔl kayn awɔd dɛn de gi am. Dɛn se Ben Kaifala de du di gud jɔb. Yɛs, wi nɔ gɛt fɔ dinay, i de tray. Bɔt trɔs mi, Ben Kaifala, ɔntil i stat fɔ ol dis current administration to accountable, lɛ wi si i de invɛstiget dɛn, dɛn i kɔnvikt dɛn, na wi gɛt fɔ no se i rɛdi fɔ fɛt di kɔrɔpshɔn. Yu no? Bɔt if dat nɔ apin, di kɔrɔpshɔn we yu de fɛt, na jɔs cherry picking. Na so wi gɛt fɔ se am. Wi pipul dɛn, dɛn tu pati dɛn ya we dɛn dɔn kam put na dɛn ed, na in de distɔb na da kɔntri de. APC, SLPP, almost 6 years now. Wi nɔ si no divɛlɔpmɛnt na di kɔntri. Ɛniwan we kam, i de kam tif. I go se di wan dɛn we kɔmɔt, i bɛtɛ pas di wan we dɔn kam. Ɛn dɛnsɛf we de rayt naw, di tif we dɛn de tif na civilized tif rayt naw. Dɛn we bin kam, we pipul dɛn de go ala bɔt evidence. We dɛn pipul ya bin kam, dɛn bin gɛt evidence we dɛn de go ala ɔl ova di kɔntri. Dɛn se APC dɔn tif, APC na Ayampe. Prɛsidɛnt Bio go mek a tour ɔl ova. I de go ɛn tɔk wit in surrogate dɛn, dɛn se APC dɔn tif. Mi nɔto sympathizer of APC, mi nɔto supporter of APC, bɔt lɛ wi se di trut, lɛ wi tink bɔt Salon. Dɛn nɔ gɛt no evidence, dɛn go ɛn accuse di former administration, dɛn se dɛn tif, dɛn tif, dɛn tif. At the end of the day, up to this time, we dɛn kɔl di fɔma prɛsidɛnt twice, wi nɔ yɛri natin igen. Di white paper, wi nɔ ivin no wetin de go ɔn. Dis, dɛn pɔlitishan dɛn, dɛn jɔs de tray fɔ destroy da kɔntri de. At the end of the day, dɛn se dɛn du investigation. Natin nɔ gɛt fɔ kɔmɔt de. Na wi nɔmɔ de sɔfa bak. Bikɔs if dɛn man ya dɛn de na pawa rayt naw, dɛn nɔ de du investigation, di corruption we dɛn de du. Dɛn se dɛn de wet te dɛn kɔmɔt na ɔfis. Tumara dɛn set up commission of inquiry. Na jɔs waste of mɔni bak at the end of the day. Natin nɔ gɛt fɔ kɔmɔt de. I gɛt fɔ ɛnd bak lɛk aw dɛn de pan dɔdɔ rayt naw, so di former administration. So wi de kɔntinyu fɔ pre, lɛ wi tink bɔt Salon, lɛ wi fɔgɛt bɔt party politics. So lɛ Gɔd ɛp wi ɛn ɛp Mama Salon. Thank you very much, Triple A. Thank you very much, Ibrahim. You're welcome. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu kɔl frɔm, plis. Thank you. Good morning, Triple A. Amara Alpha, yu gɛt ɔp to 7 minit, sa. Thank you. Fɔs, lɛ a stat wit Ebola, I mean Corona. But first and foremost, thank you and the rest of the family na di nɛtwɔk for the great work, I mean, job well done, you know. Corona, yu no, Sierra Leone, wi bin dɔn bigin fɔ si se Corona de go dɔŋ di istri. Bɔt lɛk aw di previous caller dɛn bin de se, in the first place, Sierra Leone, wi gɛt tranga yes. Dis nɔto sikrit. Indeed, pipul dɛn de we dɛn tink se Corona i nɔ ivin rial. Dɛn dɔn fɔgɛt di fakt se na di sik dis we dɔn kil wetman dɛn te de lɛk tide de kil dɛn. Bɔt bikɔs wi na wi kɔntri, I mean, wi authorities dɛn nɔ alaw da we dɛn de fɔ ɛnta ɛn kil lɛk pipul dɛn, lɛk aw i bin de kil, I mean, Ebola bin de kil pipul dɛn, we bi se sɔm ɔf wi sɛf sɛf na viktim tide. I mean, stil, ɛn pipul dɛn nɔ biliv, ɛn pipul dɛn tink se, I mean, nɔto di gɔvmɛnt de in pawa, so dɛn nɔ go biliv. Yɛs, na tru, na di fakt. And in fact, na only this second wave we a si se, I mean, the issue of wearing of face masks, I mean, fɔ Fritɔŋ especially, we ɔlmos, a kin se, 50 to 60% of di pipul, I mean, we dɛn de du am, dɛn de yuz di face masks. Of course, yeah, the issue of social distance, na tin we i nɔ only difikɔlt fɔ Sierra Leoneans, bɔt ɔlwez ɔlmos difikɔlt almost all over the world. But yes, of course, we gɔvmɛnt bin impose di restriction, and especially wi we de Fritɔŋ to di ɔda say dɛn, yu no, wetin wi se, dis nɔto hidden secret. Wi se di sem gɔvmɛnt bin dɔn lɛf di diaspora dɛn. Una di diaspora dɛn, una kam wit di tin bak to Sierra Leone, bikɔs wi bin dɔn de tray fɔ fɔgɛt bɔt am, bikɔs drastically di cases bin dɔn go dɔŋ. I mean, to the extent wi nɔ bin de gɛt di rate of infection, the rate of death. I mean, bɔt di moment di sizin pas, we na Krismɔs, ɛn dɛn wi tink se wi bin risiv most of wi sista ɛn brɔda frɔm diaspora, wi de klem se dis nɔto sikrit. A nɔ gɛt fɔ lɛf misɛf biɛn. Wi se, I mean, di diaspora dɛn kɛr di, I mean, Corona na di kɔntri bak. Bɔt especially Fritɔŋ, gɔvmɛnt dɔn du dat. Bɔt a tink se, I mean, from now on to the 8th of February, which is Monday coming, I mean, the restriction go, I mean, i go be lifted bikɔs, yes, of course, I mean, di tɛm we i bigin, i bin luk somehow, I mean, difrɛn dan naw. Yɛs, Dis de obvious tins wi de tray fɔ fɛt am, bɔt stil wi gɛt defiant pipul dɛn bikɔs nɔto di gɔvmɛnt de in pawa. Bɔt a tink a si di las kɔla we se wi gɛt fɔ put di kɔntri fɔs bifo ɛvritin, all else. Yɛs, wi de observe di preventive measure against di COVID-19, ɛn wi tink se wi go fɔ defeat am. Di ɔda tins, yɛs, vidio. Dis na di tins dɛn we pipul dɛn bin dɔn de du na dis kɔntri. Yu no, Sierra Leone, believe in me, mi kin tɛl una se sɔm ɔf una ɔ most ɔf una na diaspora, di positive idea we una gɛt towards di kɔntri in development wan, I mean, if una de na dis kɔntri ɛn una implement the same ideology, believe in me, Sierra Leone go bi one of the most, I mean, good country in Sub-Saharan Africa. Bɔt wi we wi de na di kɔntri, bikɔs sɔmbɔdi nɔto in pati de in pawa, i kin du ɛnitin fɔ put di kɔntri image outside dis kɔntri. I mean, fɔ mek shɔ se, I mean, ivin di pipul dɛn we dɛn de outside, dɛn go tink bad about this government. But I want to tell di pipul dɛn se wetin dɛn de du is really unpatriotic, ɛn i gɛt fɔ difficult ɛn i gɛt fɔ mɔ dan dat, bikɔs governance na continuity, ɛn President Bio just come into power, I mean, more than 2 years ago. I mean, nobody knows. Do you know when President Bio gɛt fɔ lɛf pawa? We yu dɔn bigin fɔ da wan de. Ɛn wan tin we pipul dɛn fɔ no, I mean, gɔvmɛnt, i go difficult fɔ lɛ yu fɛt gɔvmɛnt. Believe in me, i go difficult. Yu no, bikɔs as i de go, insɛf de du. Ɛn honestly, yɛs, wi gɛt a lot of challenges, bɔt President Bio in gɔvmɛnt, dɛn de rili implement na dis kɔntri. Yɛs, we yu mit, bɔku tins dɛn nɔ de in ples na dis kɔntri fɔ lɛ yu kam put in ples ɛn bigin fɔ muf forward, i difficult, bɔt dis gɔvmɛnt de tray fɔ mek shɔ se, I mean, wi achieve some of the things dɛn. Pipul dɛn stil de at the back we dɛn na saboteurs, bɔt dɛn gɛt fɔ rili fel bikɔs dis gɔvmɛnt determined fɔ divɛlɔp dis kɔntri, ɛn wi ɔl de pre Gɔd se lɛ dis kɔntri go developed. The issue of corruption. Wan tin we normally used to say it, indeed, i fayn we, I mean, wi de fɛt corruption na dis kɔntri. Bɔt bifo ɛva a difɛnd di First Lady ɔ a tɔk bɔt First Lady, I want to tell una di diaspora se no amount of threatening, no amount of distraction go distract First Lady in focus for fighting against rape and gender-based violence against women ɛn gyal pikin dɛn na dis kɔntri. No amount of threat, no amount of distractions, yu no. And in fact, i dɔn gi di okay fɔ se di ACC fɔ investigate whatsoever, ɛn wi de wet. Ɛn wi also ɔndastand di ACC bɔs, wetin, I mean, di information se, especially di BBC, i se, I mean, di ACC se during the Auditor General's report, something like the office of First Lady capture. So dat also de within the mandate fɔ du di investigation. And again, bifo wi kɔntinyu wit dis corruption, dis na di fɔs tɛm we wi dɔn si se Auditor General report, ACC de investigate am with immediate effect. I nɔ ɛva apin na dis kɔntri. Of course, wi de se, I mean, Ben Kaifala nɔ de du natin. Yɛs, Ben Kaifala nɔ de du natin up to date. Di International Human Index, dɛn de tray fɔ se Sierra Leone de maintain transparency and accountability. Recently, wi si usay Sierra Leone dɔn go frɔm tu places. Wi also dɔn si Ben Kaifala, i dɔn bi, I mean, board members na Africa corruption, yu no, as advisory. Wi dɔn si, i nɔ de du natin, bɔt wi de si di man de gro, ɛn wi no se i de fɛt. Wi, mi ɛn yu, of course, though yu de diaspora naw, yu ɛva yɛri se ivin, I mean, Ebola, yu ɛva yɛri se, I mean, ACC de immediately investigate Auditor General's report? Wi nɔ ɛva yɛri. Auditor General report kɔmɔt 2011, wi nɔ yɛri natin fɔ se dɛn de investigate. I kɔmɔt 2015, natin. I mean, case may be, te frɔm 2007 to 2018, wi nɔ ɛva yɛri se ACC de investigate Auditor General report. Na only dis gɔvmɛnt naw we wi dɔn si se, I mean, Auditor General's report, ACC de investigate am thoroughly with immediate effect. Ɛn wi de si, yu no, wi de si, especially NACOVERT, wetin de apin ɔ wetin de apin de currently. Ɛn i de ɔn in wok. Sɔntɛm yu nɔ lɛk sɔmbɔdi, bɔt we i de du di gud wok, I mean, wi gɛt fɔ appreciate the effort of wetin i de du. Sɔm pipul dɛn se yɛs, we New Direction gɔvmɛnt kam, i se, I mean, di former administrations, dɛn klem a lot of things dɛn, ɛn naw natin nɔ de kɔmɔt insay. Of course, lɛ wi sidɔm ɛn wet. Yu no, wan tin bɔt Sierra Leonean, wi want lɛ tins apin ɛn immediately we i kam awt. Bɔt a tink se dis kɔntri na a lɔ kɔntri. Yu gɛt fɔ du tins according within the ambit of the law. Pipul dɛn se dɛn nɔ de si white paper. Pipul dɛn de se dɛn nɔ de si di outcomes. Bɔt wi biliv se di white paper ɛn Commission of Inquiry de create an impact na dis kɔntri. Wi ɔlso biliv se di settings of Commission of Inquiry by His Excellency the President Julius Maada Bio, I mean, i de create a gud impact na dis kɔntri. Ɛn sɔm of wi rili biliv se kɔrɔpshɔn wi go minimize am na dis kɔntri. Triple A, bifo a ɛnd, dis a gɛt fɔ sho ɛgzampul ɔn my very self. 2 weeks ago, sɔmbɔdi bin gɛt fɔ gi mi a mandate fɔ, I mean, kɛr go a lɛta to Mitin Margai. I mean, a jɔs tek mi tɛm. I mean, a lɛf ɛvritin we a de du. A kɛr go dis lɛta to few of di staf dɛn. I mean, na Mitin Margai. Guess what? Out of di 15 pipul dɛn we a fɔ diliva dis lɛta to, ɛn di lɛta ivin bin de bɔt di arrangement bɔt di kɔlɛj, I mean, aw di kɔlɛj fɔ go, I mean, forward in terms of development and good lecturing, I mean, deliver wɛl to di studɛnt dɛn. Yu no, out of di 15 pipul dɛn, na fayv nɔ bin de within di kampɔs. We a kɛr go di fayv fɔ di pipul dɛn, fɔ di patikyula pipul dɛn, I mean, we dɛn nɔ de within di kɔmpawnd, ɛn mi nɔ stil wan lɛf na di kɔmpawnd if a nɔ diliva ɔl those letters. A kɛr go to di HR, dat na human resources, I mean, human resource officer, i dinay mi se dis kɔntri, usay di New Direction de, i nɔ de risiv lɛta on behalf of anybody. A gɛt fɔ ɔlmos spɛn di rɛst of di de na Mitin Margai College. Later on, na onli, I mean, wan ticha bin gɛt fɔ ɛp mi, I mean, risiv am on behalf of the others. Wherein dis ticha ya so, I mean, i bin dɔn risiv, yu no, i rich se it's not about the money, monetary affair. So dat min pipul dɛn de fred na dis kɔntri. Yɛs, of course, yu de ɛnta na sɔm ministri dɛn as if nɔbɔdi nɔ de de, bikɔs money is not free naw na dis kɔntri, lɛk aw i bin dɔn de fri. Salon man, tins we i bin dɔn de du, i de pat of am. I mean, we i tink se naw i nɔ de in favour, i kin du ɛnitin. So lɛ wi sit ɛn wet wɛda First Ladies du ɛnitin lɛk kɔrɔpshɔn. Ɛn dis na di fɔs tɛm we wi dɔn gɛt First Lady actively all over dis wɔl, dis kɔntri, i de du in jɔb. So sɔm pipul wil nɔ bi, I mean, api. Wi no wetin apin bitwin First Lady ɛn Shari. Yu go fɔ go aks jɔb, du jɔb naw, tins lɛk dat. Thank you so much, my brother. It's too much. If wi go ol dɔŋ on the line, it's too much. Wɛl, a ɛnd gadi fɔ ɔda tɛm. All right, thank you very much, Amara Alpha. Alpha. Yeah. You're welcome, my brother. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yes, good evening. Dis na Nancy, de kɔl frɔm US. Yɛs, Nancy, yu gɛt ɔp to 7 minits, ma. Yeah, thank you. Yeah, a jɔs want fɔ acknowledge di nyu land minista fɔ wetin di stɛp we i de tek rayt naw fɔ stɔp pipul dɛn we de disrupt di mangroves, di wan dɛn we de bil dɛn say dɛn de. We dɛn rialayz se dɛn mangroves dɛn de, na de ɔl di fish dɛn, dɛn kin go fɔ go le eg ɛn bɔn, ɛn dɛn dɛn go into di si we pipul dɛn de ebul fɔ gɛt fish. So if dɛn distrɔy ɔl dɛn mangroves dɛn de, di fish dɛn nɔ go gɛt say fɔ rili go fɔ os. It's like a house. Na de dɛn de go fɔ go de, ɛn dɛn dɛn go kɔmɔt fɔ go fid awtsay we wi de gɛt fish. So a gladi i tek da stɛp de fɔ stɔp pipul dɛn fɔ bil usay dɛn nɔ sɔpoz fɔ bil, lɛk fɔ bil ɔnda bridges, waterways, bay di gɔta ɛn ɔl dɛn say dɛn de. Luk da bɔmɛ we i bi se na in mek we disasta de kam naw, na kɔlvɔt ya na fɛri. we disasta de apin naw, yu de fɛn ɔt se pipul dɛn de day de. Wan ia we a bin de de, we wan ston jɔs, we di ren kam, di wata, i kil pipul dɛn, ɛn pikin bin de among di pipul dɛn we wata kin kam, i de kam ɔp bikɔs dɛn dɔn pak dɔti so mɔch dat dɛn dɔn blɔk di kɔlvat usay di wata we de kɔmɔt frɔm di il, na de i de kam pit ɛn dɛn i kam dɔŋ di si. Dɛn dɔn pak dɔti, dɛn dɔn blɔk am, pipul dɛn dɔn bil bil os dɛn say dɛn de. So ɔl dɛn say dɛn de, dɛn di gɔvmɛnt nid fɔ tek bold stɛp fɔ gɛt pipul dɛn awt ɔf da ples. Di gɔvmɛnt na lɛk komra we bɔn yu pikin. Yu si pikin de ple wit nɛf ɔ fɔk ɔ pɛn, ɛnitin we shap, yu si i de ple wit am. Yu se bikɔs di pikin de kray, yu nɔ de tek am na in an. If da pikin de mistek bɔs in yay, ɛn dɛn i gro ɔp tumara, i rialayz se, aw kɔms mi yay bɔs? Dɛn yu se, yu bin de kray, na in mek a lɛf am. Di pikin go blem yu, go se, bɔt mi na bin pikin. Yu no se a nɔ no wetin a de du. Way yu nɔ tek dis na mi an? Yu alaw mi te a bɔs mi yay. I go blem yu fɔ di rɛst ɔf in layf. So di sem tin wit di gɔvmɛnt. Sɔmtɛm pɔvati kin drayv pipul dɛn, dɛn nɔ de tink rayt, dɛn de du tins we bi se ivin i dɛtrimental to dɛn yon vɛri sɛf. Bɔt yu as a gɔvmɛnt, na in mek yu de de fɔ si dɛn tin dɛn ya ɛn stɔp dɛn bifo i ivin apin. Instɛd ɔf ɛvri ia, pipul dɛn gɛt fɔ put put mɔni, lɛ wi go gi dɛn blankɛt, lɛ wi gi dɛn matrɛs, lɛ wi ɛp dɛn. Way yu nɔ go muv dɛn pipul dɛn ya frɔm dɛn ples dɛn ya we na de kɔz disasta? So a gladi fɔ da muv de. Duya nɔ stɔp, Mista Minista, if yu de lisin to dis. Kɔntinyu fɔ du. Tumara dɛn may bi angri wit yu fɔ we yu de pul dɛn de, bɔt in di fyuchɔ, ɛvribɔdi go tank yu fɔ we yu du dat, bikɔs wan, i dɔn protɛkt di pipul dɛn, ɛn pikin dɛn kin de dɛn say dɛn de, i dɔn protɛkt dɛn layf dɛn ɛn ɔlso di ɛnvayrɔmɛnt as a whole. Bikɔs if dɛn ples dɛn de, yu ebul fɔ klia am, dɛn wata go go fri flo ɛn go usay i sɔpoz fɔ go. I nɔ go baypas ɛn go pwɛl sɔmbɔdi in os we i nɔ sɔpoz fɔ go. So a tɛl am tɛnki fɔ dat. Ɛn fɔ dɛn pipul dɛn we de distrɔy di rod, a min, Salon, wi jɔs sɛlf-distrɔktiv. Dis na dis rili a nɔ ɔndastand. No mata aw mɔch dis pɔvati, wi po, yɛs, bɔt dat nɔ fɔ lid yu to sɛlf-distrɔkshɔn. If dɛn ebul fɔ, there are so many ways we dɛn go ebul fɔ trel dɛn tin dɛn de we dɛn de go gɛda so. Lɛ dɛn jɔs go luk fɔ ɛvri kɔmpawnd, ɛvri kɔmpawnd we dɛn fɛn dɛn wetin, dɛn ston dɛn de. Lɛ dɛn jɔs klia am bak ɛn go wit am usay i sɔpoz fɔ de. Bikɔs at the end of the day, da rod, i nɔ bilɔng to SLPP, nɔ APC, nɔ PMDC, i nɔ bilɔng to wan pati, i bilɔng to ɛvri Sierra Leonean. If dɛn mek am, wi ɔl de bɛnifit. Ivin dɛn we liv dɛn eria dɛn de, dɛn go bɛnifit mɔ bikɔs i go izi fɔ dɛn fɔ gɛt aksɛs fɔ go usay dɛn want fɔ go. So lɛ dɛn rili luk, lɛ dɛn rili go de wach dɛn tin dɛn de. Di sem tin bin de apin we da Bumbuna Hydro we dɛn bin de mek am. Pipul dɛn de stil dɛn tin dɛn de kɛr am go Guinea go sɛl am. A tink pas we dɛn gɛt fɔ yuz sojaman dɛn fɔ de wach dɛn kebul dɛn de 24/7, te as dɛn dɔn rich usay dɛn rich, na in dɛn tɔn di pawa ɔn, so dɛn nɔ ebul fɔ stil egen. So ɛvritin wi jɔs sɛlf-distrɔktiv. So a biliv se if di gɔvmɛnt want si rizɔlt, i rili gɛt fɔ fokɔs into da wan de. Ɛn as fɔ di Fɔs Ledi, a rili nɔ bin want fɔ tɔk, bɔt duya, if yu de lisin to dis, jɔs stɔp fɔ tɔk. Yu na Fɔs Ledi. Yu nɔto ɛni kayn ɔf sɛlibriti. Yɛs, wi ɔndastand se yu na bin aktrɛs, yɛs. Bɔt naw yu na Fɔs Ledi, yu dɔn de abɔv ɔl sɛlibriti naw. Yu de riprizɛnt a ol neshɔn. Di ol wɔl, ɛni say we dɛn kɔl yu man go, yu na wi fes. So yu gɛt fɔ pik wetin yu de se ɛn wetin yu de du. Yu nɔ go jɔs rispɔnd to ɛnitin we pipul dɛn de se. Ɔf kɔs, pipul dɛn go kritisayz yu man, ɛn yu man ɔndastand dat. Wi prɛsidɛnt ɔndastand dat se wans yu bikɔm a pɔlitishan, yu dɔn opin da do, dɛn go kritisayz yu. Ɛn if yu smat inɔf, we dɛn kritisayz yu, nɔ vɛks, go luk. If na tru wetin dɛn de kritisayz, fiks am, dɛn go sidɔm. Bay di tɛm yu no, yu go dɔn fiks ɔl di ol dɛn. Dɛn pipul dɛn, na ɛp dɛn de ɛp yu. Ɛn so if yu de drɔ atɛnshɔn to yusɛf, a ɔndastand di pipul dɛn we lɛk yu, ɛvribɔdi lɛk yu. It's just that yu de drɔ tumɔch atɛnshɔn to yusɛf. So di pipul dɛn we de vɛks se, o, dɛn de tɔk bɔt di Fɔs Ledi, tɔk, Pipul dɛn nɔ want fɔ tɔk bɔt di First Lady. Wi want am lɛ i ivin kɔmɔt out of the light. Lɛ i du wetin i gɛt fɔ du. Whatever gud we i de du rayt naw, believe me, yu go bi remembered for that. Yu nɔ ivin nid fɔ pɔynt di layt to yusɛf. Wi no se yu de. Wi no se yu de du gud. Keep doing wetin yu de du, nɔ du wetin yu nɔ sɔpoz fɔ du, ɛn stɔp fɔ kɔntradikt yusɛf. Bikɔs whatever yu se, i mata. Wi de lisin ɛn wi de fala ɔp, bikɔs na taxpayers' money na in dɛn de yuz fɔ pe pipul dɛn. So na in mek pipul dɛn de tɔk. If yu de yuz yu pasɔnal mɔni, that's fine. Bɔt if yu de yuz taxpayers' money we dɛn se na di stet de pe fɔ am, ɛn dɛn na di pipul dɛn de pe fɔ whatever it is we yu de du. And therefore, if yu de du am, pipul dɛn de aks kwɛstyɔn. I very simple. If yu nɔ gɛt di ansa, just plead the fifth. Don't say anything. Keep doing wetin yu fil se, if yu no se i de bɛnifit di Sierra Leone pipul dɛn, du am. Yu nɔ nid fɔ drɔ da spotlight to yusɛf. Ɛnitin we pɔsin se, yu rispɔnd. Ɛnitin we pɔsin se, yu rispɔnd. Yu de little, yu no, yu de mek yusɛf luk smɔl. Ɛn naw pipul dɛn nɔ de fred fɔ tɔk to yu anyhow anymore bikɔs yu dɔn kriet da platfɔm de fɔ yusɛf. So a jɔs de plid wit yu, if yu de lisin, please stop. Stop talking. So lɛ a nɔ tek ɔp di pipul dɛn wetin sɛf ɔntil ɔda pipul dɛn de on the line. A stɔp ya fɔ tide. Thank you very much, Nancy. Thanks for having me. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, dis na Mike. A de kɔl frɔm Philadelphia. Yɛs, lɔng tɛm, Mike. Yu gɛt ɔp to 7 minit, sa. Yeah, man nɔ bin wɛl, man, but I done much better now, you know. Tɛl Gɔd tɛnki fɔ dat. Yu gɛt wɛl. Yeah. A jɔs wan aks dis administration, way dɛn stil ol Kamarainba, bɔt Jimmy B de walk around like nothing nɔ apin, you know? Jimmy B, why? Bikɔs Jimmy B na pati pikin, na in mek dɛn nɔ de ol am, you know? Bikɔs Kamarainba bin de tɔk agens dis administration, na in mek dɛn ol am. You know, why? Way dɛn tin ya de apin? You know, way dɛn nɔ de fayt a fair fight, you know? Bɔku uman dɛn dɔn kɔmɔt, dɛn dɔn akyuz Jimmy B. Way dɛn nɔ de investigate am? Why? Way natin nɔ de apin? Na di prɔblɛm dis, you know. A wan aks Prɛsidɛnt Bio egen. You know, Prɛsidɛnt Bio, na vot di pipul dɛn vot fɔ yu na da kɔntri de we yu de sɔfa di pipul dɛn so lɛk se yu nɔ ɔndastand, you know. Na vot dɛn vot fɔ yu. Dɛn pipul ya, dɛn go all out, dɛn vot fɔ yu na da kɔntri de. Dɛn put yu in. Dɛn una de trit di pipul dɛn lɛk se di pipul dɛn nɔ ɔndastand di sɔfanɛs we sɔfa fɔ vot una na da kɔntri de, you know. Una tray fɔ ɔndastand dat de, you know. Na vot dɛn vot una in. Una de trit di pipul dɛn lɛk se na slev dɛn una de trit so. Una de sɔfa di pipul dɛn na da kɔntri de, mi man. You know? I nɔ fia, Prɛsidɛnt Bio. Di we una de trit dɛn pipul dɛn na da kɔntri, i nɔ fia. You know? A wan se sɔntin bɔt di First Lady, oke? A no se bɔku pipul de difɛnd di First Lady. Una nɔ difɛnd di First Lady. Di First Lady insɛf sɛf dɔn pruv insɛf gilti, you know. No nid fɔ difɛnd di First Lady. I dɔn pruv insɛf gilti, you know. You know, di uman se mɔni de na di akawnt. So di uman no se mɔni de na di akawnt. I aware se di mɔni de na di akawnt. You know, i no aw di mɔni gɛt to di akawnt bikɔs na in opin di akawnt. Ɔndastand, ɛ? So una nɔ difɛnd di First Lady. Una stɔp dɛn tin ya. We pipul dɛn de tif mɔni na da kɔntri de, una de kam, una de difɛnd dɛn bak. You know, di kɔntri de go bad. Di pipul we de distrɔy di kɔntri, na dɛn una de difɛnd bak. Aw una ɛkspɛkt Salone fɔ bɛtɛ? You know, una stɔp dɛn tin ya. Una put Salone fɔs, you know. Una gɛt fɔ de put Salone fɔs. Una nɔ de put di tifman dɛn fɔs. Una stɔp dɛn tin ya, Salone pipul. Una stɔp dɛn tin ya. I nɔ fia. You know? Ɛn a wan tɔk bɔt Ben Kaifala. Ben Kaifala, wi nɔ nid Ben Kaifala na da kɔntri de egen. Wi nɔ nid am fɔ no anti-corruption, no natin. Wi nɔ nid am egen. Ben Kaifala nɔ jɔs nid fɔ kwit in jɔb. Wi nɔ nid am egen. You know, bikɔs i nɔ de fayt kɔrɔpshɔn. You know, ɔl dis kɔrɔpshɔn na fek kɔrɔpshɔn i de fayt. I de go afta ticha, i de go afta ɛgzam biznɛs. Oke, dat na fayn. Bɔt di pipul dɛn we de distrɔy di kɔntri, we di ikɔnɔmi dɔn bad so, Ben Kaifala nɔ de go afta dɛn. You know? I nɔ fia, Ben Kaifala, i nɔ fia. Di man fayt a fair fight. Ɛn dat na in di pipul dɛn want. Fayt a fair fight. You know? Ɔlman de tɔk bɔt korona. Oke, a ɔndastand korona de. Bɔt way Chif Minista nɔ de wɛr mask? You know, way dis administreshɔn nɔ de tek di korona siriɔsli? Bɔt wi ɔl de blem di pipul dɛn we de in chaj nɔ de tek di korona siriɔsli. You know, dɛn de tɔk diaspora. Na diaspora de kɛr go korona na Salon. Di korona de insay Salon, una de wɔri bɔt diaspora. Dɛn de blem diaspora. Yu no, una gɛt fɔ bi rispɔnsibul as an administreshɔn. Na dis administreshɔn, dɛn nɔ rispɔnsibul. Dɛn nɔ rispɔnsibul fɔ natin. Yu no, prɛsidɛnt de go gi awɔd to Minister of Finance. Wetin Minister of Finance dɔn du na da kɔntri de? Wetin i dɔn du? Wetin i dɔn du? Natin. Absolutely nothing. Di ikɔnɔmi bad. Absolutely natin i nɔ du. Dɛn i de go gi awɔd. Prɛsidɛnt Bio, di pipul dɛn de sɔfa na da kɔntri de. Una trit di pipul dɛn naysli. Una bi nays to di pipul dɛn. Dis awɔd na slap to di pipul dɛn fes. I nɔ fia. Di tin dɛn we una de du, i nɔ fia. I nɔ fia at ɔl. Pipul dɛn go ɔl awt fɔ vot fɔ una. Una trit di pipul dɛn fayn. A wan tɔk bɔt Mohamed Kallon, yu no, Salon, yu no, wi gɛt fɔ gi wi iro dɛn dɛn flawa dɛn rayt naw. Yu no, jɔs lɛk aw Liberia, dɛn gi George Weah, dɛn gi George Weah in yon flawa dɛn, dɛn sɛlibret am. Wi gɛt fɔ sɛlibret Mohamed Kallon. Mohamed Kallon dɔn du so mɔch fɔ da wi kɔntri de, yu no, bɔt wi de luk am lɛk se na man we wi nɔ kia fɔ, bɔt wi gɛt fɔ rɛspɛkt da man de. Yu no, wi gɛt fɔ rɛspɛkt am ɛn gi am dis pozishɔn bikɔs i dizav dis pozishɔn ya so. Na in wi fɔ put de. Na in wi fɔ put fɔwɔd. Na in dizav di pozishɔn. Na Mohamed Kallon wi fɔ gi da pozishɔn de. Yɛ. Triple, a wan tɛnk yu bikɔs yu de du a gud jɔb. Ɔl di pipul dɛn we de kam fɔ kam trɛtin yu, lɛ dɛn kam trɛtin mi fɔs. Lɛ dɛn kam si mi fɔs. Yu no, na mi dɛn fɔ kam si fɔs bifo dɛn wɔri bɔt yu. Yu no, a wan tɛnk yu. A wan tɛnk Dɔktɔ. A wan tɛnk Honorable, na dis Honorable na, a fɔgɛt in nem, Tawa, yu no, na gud man, bikɔs a no se dɛn go pul am jisnɔ, yu no. Bɔt a wan tɛnk ɔl di gud Sierra Leonean dɛn. A wan tɛnk Chernor Bah, yu no, ɔl di gud Sierra Leonean we de du gud, we de tray fɔ put Salon bifo. A wan tɛnk dɛn bikɔs if nɔto fɔ dɛn, most ɔf dɛn infɔmeshɔn ya nɔ de kɔmɔt na do, yu no. Ɛni infɔmeshɔn ya we kɔmɔt so bɔt dis faynanshal tɛft we de go ɔn na dis kɔntri, na ɛvri Sierra Leonean in rayt dan fɔ no bɔt dɛn tin ya. Dɛn nɔ nid fɔ ayd dɛn infɔmeshɔn. Dɛn infɔmeshɔn nid fɔ kɔmɔt. Dis na Sierra Leoneans' rayt. Yu no? Bɔt a no se we wi de tɔk so naw, dɛn go de invɛstiget di Bank of Salon fɔ fɛn awt wetin de go ɔn, aw dɛn infɔmeshɔn de kɔmɔt. Bɔt wi de wach una. Wi de wach una, yɛ? Wi no wetin de go ɔn. Wi de wach una. Wi de wach ɔl di invɛstigeshɔn we una de du rayt naw. Aw di infɔmeshɔn de kɔmɔt. Wi de wach una. Wi de si wetin de go ɔn. Ɔrayt, na mi yon kɔntribyushɔn nɔmɔ. All right, thank you very much, Mike. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. E, Triple A, na mi? Yɛs, sa. Di bakgrɔn smɔl nɔmɔ, yu waka kɔmɔt de, bɔt yu gɛt ɔp to 7 minit, sa. Yɛ, lɛ a kɔmɔt. A de wach baskɛtbɔl, a de tɔk to yu. Bɔt yɛ, tɛl Mike se lɛ i go ledɔm. Rayt naw, Philadelphia na 10 o'clock na nɛt. Lɛ i go ledɔm. Triple A. Anyway, a wan tɛl mi brɔda, Mr. Alhaji Sillah, se lɛ i kam dɔŋ a little bit. Yu no, Salon dɔn pwɛl. Salon dɔn pwɛl, Salon dɔn pwɛl, but it is what it is. A de tɛl una trade bɔt Sierra Leoneans dɛn. Ɛvribɔdi de kam de fil tu sɔri. Absolutely. Why not? Na wi pipul dɛn. Na wi brɔda ɛn sista dɛn. Bɔt di pipul dɛn, di tin dɛn we dɛn de du, i nɔ gud. Sierra Leoneans dɛn very, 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 very self-destructive. Sɔmbɔdi go se, "O, Sierra Leonean dɛn de luk usay payp dɛn, di wata we de go de gi payp, dɛn kɔt am." Dɛn de si pol dɛn. Dɛn, aw dɛn kɔl dɛn pol dɛn de sɛf, dɛn sola sistɛm. Dɛn de brok dɛn. Ɛnitin we dɛn de mek mɔni afta, dɛn de damej am. A min, rod we dɛn de pan mek, aw yu de go tek di ston dɛn de fɔ go sɛl am bak to sɔmbɔdi we de bil os? Bikɔs granite stone na tin we, bikɔs a jɔs dɔn kɔnkrit mi os. Granite stone kɔst a lot of money. Way yu nɔ de go brok? Di wan dɛn we go ɛn we de du am di jɛnyuin we, dɛn de na kwari, dɛn de na da Mambo eria. Dɛn de brok di ston dɛn, dɛn de sɔfa ɛn dɛn de mek mɔni out of it. So if na granite stone yu want, lɛ nɔbɔdi nɔ tɛl mi se bikɔs dɛn po. Nɔ. Ston dɛn de ɔl ova. Go brok ston. Lɛ yu sɛl am, yu de mek mɔni. Bikɔs i luk lɛk se these days cockroach sɛf de bil na Freetown. So nɔto ɛkskyuz se bikɔs dɛn brok, Da man we mek, misɛf sɛf dɔn si da vidio de na social media. Da patikyula gay de, dɛn nid fɔ fɛn am ɛn put am na jel bikɔs na pɔlitiks we put di timpa. Yu de go to de tɔk se, luk, bikɔs dis gɔvmɛnt du dis to di pipul dɛn, na in mek dɛn de kam du dis. Buu yu. Yu krezi. Dɛn nid fɔ fɛn da gay de. If na 10 years sɛf, lɛ in go na jel fɔ 10 years. Ɛn ɔl dɛn mami dɛn de, wɛda na mami o, pa o, lɛ dɛn ɔl, if na yɔŋ yɔŋ. Oh, Brady. Yeah. If na yɔŋ yɔŋ pikin dɛn, lɛ dɛn put dɛn na DEMS. Di mami dɛn ɔl, nɔn nɔ de dɛn fɔ sɔri fɔ. Lɛ dɛn nɔ put dɛn na jel. Ɔntil dɛn wan wok, lɛ dɛn fɛn wok fɔ dɛn. Community service. Lɛ dɛn go fɛn ɛni say, wɛda na Lebanese stɔ, ɛni say, lɛ dɛn go fɛn wok de, dɛn go wok de, di mɔni de go to di gɔvmɛnt. Ɔntil dɛn wan wok, lɛ dɛn go wok naw fɔ fri. Mi nɔ de fil sɔri fɔ dɛn. Lɛ nɔbɔdi nɔ gi mi da buu krap de se dɛn po. If dɛn po, what about di wan dɛn we de brok di ston dɛn na kwari ɛn na da Tombo eria? Dɛn de sɛl am ɛn dɛn de mek mɔni. Bɔt dɛn wan de luk fɔ kwik ɛskep. So mi nɔ de fil sɔri fɔ dɛn at ɔl. Wɛl, lɛ wi go to di First Lady. Da ledi de, una lɛf am usay de so. A nɔ ɔndastand. I luk lɛk se i gɛt fɔ pas da ledi na Zimbabwe. Da ol pa na Zimbabwe. Dis gɛt fɔ pas da ledi na Zimbabwe. Usay, yu tɔk bɔt Grace? Grace Mugabe. Dis de bit Grace Mugabe. Ɛn tek Grace Mugabe, dɛn se na in sek mek ami man dɛn ovatro in man. Dis i gɛt fɔ pas Grace Mugabe. But it is what it is. Di ledi, i gɛt tin dɛn we i de du nays. Sɔm ɔf wi naw dɔn fɛt tru am. Dis tin we i kam wit, mi de in mi 50s. A nɔ wan de si no first lady, not even a president, we ɛva champion wetin dis ledi de champion so. This rape in hands of our girl. Na tin we laudable. Wi nid dat. I de du wɛl. Bɔt we ya, di prɔblɛm is, a tink se i stil fil se i de na Nollywood. I nɔ fil se i de na State House. I stil fil se i de na Nollywood. So a nɔ gɛt no advays fɔ gi am. Maada Bio, I tell you what. Dɛn nid fɔ chɛk Maada Bio in ed. If Maada Bio de gi di Minister of Health certificate, ɛn ɔlso i luk NaCOVERC, NaCOVERC we tif kɔmpyuta dɛn. NaCOVERC, di fɔs tɛm we dɛn bigin de du am, na dɛn bin de go gi pipul dɛn kitul fɔ kakapa, we dɛn de lɔk dɛn, dɛn nɔ de gi dɛn natin. Ivin ɔp to naw, di wan dɛn, di 1,000 ɔ whatever 100 we dɛn gɛt, a nɔ fil se dɛn de gi dɛn gud tritmɛnt. NaCOVERC we de du wan tin, dɛn tɔn arawnd, dɛn du wan, na NaCOVERC yu de go tɔk se dɛn du wɛl. A nɔ no fɔ da yɔŋ man na Ministry of Education. Mebi, mi nɔ si wetin i de du. Pas wan tɛm a si a vidio bɔt ɔdio we de waka insay pɔtɔpɔtɔ na wan vilej, se i de go na wan tɔŋ. Bɔt ɔp to naw, wi gɛt praymari pikin dɛn we de rayt na grɔn. Wi gɛt pikin dɛn we de sidɔm na grɔn fɔ tek ɛgzam. Wi gɛt pikin dɛn we dɛn kɔndishɔn na skul, i nɔ de nowhere. So a nɔ si way Maada Bio fɔ jɔs grap ɛn go gi dɛn tri pipul ya. A nɔ no wetin i de tray fɔ sho. A nɔ no wetin i de tray fɔ du. But, you know, it is what it is. Di gay, wi dɔn tɔk dis naw ova ɛn ova. Dɛn pozishɔn dɛn de na chif minista. Na in gi am dɛn pepa dɛn de. Di man, i nɔ de du in omwok, i jɔs de waka dum lɛk slip pap. In fakt, Fatima Bio, una nɔ tɛl am se lɛ i saylɛns. Lɛ i jɔs kɔpi frɔm Maada Bio. Wɛn una dɔn yɛri Maada Bio tɔk? Maada Bio nɔ de tɔk. Maada Bio, lɛk i go nak am in ed. I nɔ de se natin. In fakt, if i kam frɔm prɛsidɛnt we nɔ de tɔk bak, Maada Bio de lid di pared. Fatima fɔ de lan frɔm in man. Maada Bio nɔ de tɔk. Maada Bio nɔ de se natin. I jɔs sidɔm de. We dɛn se tide pa go rid yanda, in kabinɛt minista kam se na dis a rayt o ya. I go rid. Wɛda na tru o, nɔto tru, i de go, i go rid. Dɛn i kam bak, i kam sidɔm. Sɔntɛm dɛn de si am na dɛn kɔnfrɛns, i de sidɔm, bum, i de slip pan insɛf. So Fatima, una fɔ jɔs mek i lan frɔm in man. In man nɔ de tɔk. Maada Bio, dɛn dɔn se ɔl kayn tin bɔt am. Dɛn dɔn sho mɔchuari na ya, dɛn sho di bɔdi de, dɛn se na in. I nɔ ivin tɔk. Da wan de sɛf, na in di sem Fatima, na in tɔk. We dɛn aks am se, di wan we wan lad day, let God help them. Mi de pre fɔ dɛn, lɛ dɛn liv wit lɔng layf. Maada Bio, in yon na wan tin dat we a lɛk am pan. I nɔ de tɔk bak. Na dat Fatima fɔ lan frɔm di man. Maada Bio nɔ de tɔk bak bikɔs i no wetin de bak. So na dat nɔmɔ, mi brɔda. Thank you very much. Thank you very much, Umar. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. O, dis na Sanu. A de kɔl frɔm Ohio. Aw a yu? Yɛs, Sanu, yu gɛt ɔp to 7 minit. Gud. O, ya. Triple A, da kɔntri de, traybalizim, nɛpotizim, sɛkshɔnalizim dɔn pwɛl da kɔntri de. Lɛ Gɔd ɛp wi. Lɛ a bigin tɔk fɔs, dɛn pipul dɛn we go tek dɛn ston dɛn na di layn we dɛn de mek. Da wan de na pɔblik gud fɔs. Dat na pɔblik gud. Dɛn pipul dɛn de, polis fɔ invɛstiget, mek arɛst, chaj dɛn pipul dɛn na kɔt. At lis ɛniwan fɔ go fɔ 3 mɔnt. Nɛks tɛm, mek dɛn nɔ du am. Yɛ, a sɔpɔt di las kɔla wetin i tɔk se if yu wan fɛn mɔni, go na kwari. Dɛn kɔmpin dɛn de na kwari, dɛn de bring dɛn ston. Bɔt yu nɔ de kam se bikɔs ɔf adship na di kɔntri, da wan de na mɔni we gɔvmɛnt dɔn pe fɔ. Da rod de we na fɔ 20 ia, dɛn de tek da mɔni de na wi yon pipul dɛn, na wi takspeyas dɛn. Una de si dɛn kayn ston dɛn de we de sprɛd am fɔ ta fɔ wi. Na de yusɛf gɛt fɔ lod tumara. We di rod bad, di rod bad. Naw di gɔvmɛnt de tray fɔ mek lɛ di tin fayn. Una de go gɛda dɛn ston dɛn de fɔ go sɛl. Yu no, da wan de na imidiet prɔsikyushɔn da wan de. Ɛniwan we dɛn arɛst, 3 dez, bikɔs na so wi kɔnstityushɔn se, dɛn sɔpoz fɔ de na CID fɔ 3 dez. Afta 3 dez, dɛn fɔ chaj am na kɔt. I go fɔ 3 mɔnt. If na mi na di jɔj sɛf, da de a nɔ de fayn no mɔni. A fɔ go 3 mɔnt. I kɔmɔt de. Nɛks tɛm, nɔ go du am egen. Dat na wan. Dɛn, lɛ wi tɔk bɔt di anti-kɔrɔpshɔn bɔs. Naw, pipul dɛn de tɔk anti-kɔrɔpshɔn dis, di las gɔvmɛnt, di anti-kɔrɔpshɔn nɔ bin de prɔsikyut pipul dɛn. So if pipul dɛn de fala, lɛk aw pipul dɛn de fala, 60 to 70% ɔf di kes dɛn we Bernard Gelfula bin de prɔsikyut, na di las ɔdit ripɔt we di las gɔvmɛnt gɛt, di las ɔdit ripɔt, ɔl di pipul we bin put na di ɔdit ripɔt, na in Bernard Gelfula bin de prɔsikyut. Te di Commission of Inquiry kam naw, dɛn di ɔda ɔdit kam. Bɔt ɔl di kes we bin de prɔsikyut, na bin di las ACC kɔmishɔna, na di wan we bin dɔn put in fayl in kes, na in bin de prɔsikyut. So if pipul de tɔk se dis na di fɔs tɛm dɛn de si anti-kɔrɔpshɔn de prɔsikyut pipul. Di las gɔvmɛnt prɔsikyut pipul dɛn we na minista dɛn, we dɛn sak dɛn, dɛn pul dɛn. Di las gɔvmɛnt. Ɔlman no. Dat na wan. Mi, a ɔlwez se Ben Kaifala, i de tray in wok, i de du in wok, bɔt in an dɛn, dɛn tay na in bak. Mi, Triple A, a sabi Ben Kaifala. Ben Kaifala, if da gay de na pipul dɛn bin vot fɔ am, we nɔto prɛsidɛnt ilɛkt da gay de, a swɛ to Gɔd, da gay de, i de ivin gi ashɔrans fɔ mek dɛn arɛst, lɛk i de win di prɛsidɛnt, yu no, na pɔsin. Di we a si da gay de. Bɔt o yɛ, ɔlman, dɛn pɔlitikal apɔyntmɛnt de, na dɛn de kil wi na Afrika. Most ɔf dɛn wan ya. Yu no, Ben Kaifala, i wan mek nem. I wan mek, bɔt i nɔ go ebul. Na pipul dɛn apɔynt am. Di gay na yɔŋ man. Dɛn naw yu si da kɔt, da di gay go ebul rizayn? Yu no, usay de gɛt jɔb na da kɔntri de? Yu no, dɛn kayn pozishɔn dɛn de, prɛsidɛnt fɔ apɔynt dɛn. Dɛn kayn pozishɔn dɛn, dɛn fɔ fɔm kɔmiti na palamɛnt. Na palamɛnt fɔ apɔynt dɛn pipul dɛn de. Ɔldo na dɛn de go apruv, bɔt lɛk a de se nɔmɔ, yu dat de gɛt, e, e, o, dis, mi. Bikɔs ɔf di prɛsidɛnt dɔn nɔminet sɔmbɔdi. Lɛk aw yu de ɔlwez de se, Triple A. Usay si prɛsidɛnt, di pas prɛsidɛnt o, dɛn kɔrɛnt prɛsidɛnt, dɛn nɔminet pipul ɛn dɛn sɛn dɛn na kabinɛt. Kabinɛt go rijɛkt dɛn. Dɛn se, "Nɔ, pa, di wan we bring dis, dis, yu no, wi dɔn fɛn ɔt, i nɔ kɔrɛkt." Yu no aw i de apin? Yu no aw i de apin? Mi, di we a de si Ben Kaifala, if yu lɛf am nɔmɔ, indipɛndɛnt, nɔ pɔlitikal apɔyntmɛnt nɔ bin gɛt am. Mi brɔda, da gay de fɔ du wok. I fɔ du wok. Dɛn pipul dɛn de tɔk bɔt Fatima Bio, di mɔni we i tek, dis ɛn dat. Pipul dɛn de tɔk favour ɔ dɛn de agens. Naw, wan tin a gɛt fɔ ɛstablish ya fɔs. A nɔ no if di kɔnstityushɔn, bikɔs a de rid dis naw, a de tɔk page by page. There is nothing like a first lady's office in our constitution. Na di prɛsidɛnt, di vays prɛsidɛnt, na di ɔfis dɛn de. A dɔn wach, wach, a nɔ si am. A nɔ si am, a se, yu no. Bikɔs mi, a wan agyu sɔntin, a nɔ wan lɛ a tek am se there was a president's lady office, this and that, we de an act of parliament, yu no, mi a nɔ si am. Lisin. So if da gay de pul an article in the form of allegation, dɛn i provayd di evidence. I se na dis, na dis, na dis. Mi, a si, nɔ patriotic Sierra Leonean de se, way evidence egen? I mean, a dawt Salon. Yu no, a rili de dawt pipul dɛn. Aw dɛn de agyu. Wɛda yu na APC ɔ yu na SLPP ɔ yu na PMDC ɔ ɛvritin, ɔl na Sierra Leonean. But the fact is, lɛ mi tɛl yu wan tin. Is dat wetin mek di las gɔvmɛnt bin sɔksid pan most ɔf di ɔda tin dɛn, lɛk aw pipul bin de tray fɔ tɔk am. Those people, dɛn nɔ bin de kɔnsida bɔt social media. Dɛn nɔ kɔnsida bɔt social media. Wɛda una go na social media, una go, dɛn nɔ de rispɔnd. Dɛn nɔ de go de. Dɛn nɔ de nia dis. So most of the dubious we dɛn du, dɛn sɔksid. Pipul nɔ bin de aware. Bɔt dɛn wan ya, dɛn wach ɛvritin we dɛn du. We pipul dɛn kam at am, dɛn fala fɔ difɛnd am. Ɛn wɛda yu na lay ɔ na tru, dɛn want dɛn difɛnd dat. Wɛl, na in de gi dɛn prɔblɛm. Na in de gi dɛn prɔblɛm. Bɔt di las gɔvmɛnt, dɛn nɔ gɛt da tɛm de. Dɛn nɔ gɛt da tɛm de. Yu no, a kin stil rimɛmba, o, di sem very gay we bin tɔk bɔt di Ebola, dɛn tɛm dɛn de. Yu no, we se na, i gɛt wan tɛm we i put fɔ da Ebola buk de, we i tɔk se na ɔganayz, wetin? Na ɔganayz gem fɔ lut mɔni fɔ mek. A stil rimɛmba da gay de, da jɔnalist gay de. Yu no, dɛn tɛm dɛn de, di ɔpozishɔn dɛn, o, dɛn bin de tɔk se na tru, dɛn se na bad. Bɔt naw tide, we i fɔl ɔn dɛn, dɛn se dɛn want evidence. Dɛn want dis, dɛn want dis. Yu si aw Salon man ipokrit. Very, very hypocrite. Dɛn kayn sityueshɔn na in de mek da kɔntri nɔ de ɛva go bifo bikɔs ɔf dis tribalism, my brother, tribalism. Tribalism. Pipul dɛn de se there is no tribalism again. Udat tɛl yu se tribalism nɔ de na di kɔntri? Sɔm ɔf wi no wetin wi go tru na IPAM, we wi de na IPAM. Ɔdinari klas prifɛkt, wetin a prɔmis, klas prifɛkt, my friend, dat de briŋ ɔl da tribalism. I'm telling you. A lɔs da pozishɔn de, da klas. Yu no, pipul de tɔk tribalism, tribalism dɔn pwɛl na da kɔntri de. Triple A, tribalism. Na Gɔd nɔmɔ de ɛp wi. If dɛn nɔ tray sɔlv dis tin, dat go kriet prɔblɛm fɔ wi in di fyuchɔ. Yɛ. Na mi yon sɔbmishɔn dat. Thank you very much, Sanu. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yɛ, dis na Ayo. Yu de gɛt mi klia naw? Yes, sir. Loud and clear, sir. Yu gɛt ɔp to 7 minit, sa. Oke, a jɔs wan jomp ɔn wetin dis gay jɔs tɔk bɔt dis tribalism. I se i go afɛkt wi in di fyuchɔ. I ɔlrɛdi de afɛkt wi rayt naw, yu no. So na jɔs kɔntinyueshɔn. Ɛn dis Africanist prɛs dɛn ripɔt we pipul dɛn de tek se na speculations. Yɛ, mi nɔ no whether it's true or not, bɔt wetin dɛn de allege, if it's true, it's devastating. Because according to the report, we a rid sɔm ɔf it, it states that the Hands Off Our Girls is an organization, it's not a public entity. So if i bi an organization, yu no, it has to fend for itself, nɔto gɔvmɛnt fɔ sɔpɔt am. Yu no, so if gɔvmɛnt, dɛn se dɛn de tek mɔni frɔm gɔvmɛnt fɔ further that program, yu no, ɛn a tink se it's wrong. Sɔmbɔdi de rayt na di thread se, if dɛn gɛt mɔni frɔm UN, WHO, yɛ, dɛn kin gɛt mɔni from wherever they want to, but at the same time, they have to follow the finance laws of the country. As long as dɛn nɔ run afoul of the laws, financial laws of the country, dɛn kin do whatever they want to do with the money dɛn de gɛt fɔ du their operations. And when it comes to speculation, ɛvribɔdi de tɔk se na speculation, speculation. So if na speculation, pipul dɛn de se na speculation, dɛn a si ɔda thread we pipul dɛn de se, ɔl dɛn dɔti bɔks dɛn, dɛn dɔn sɛl am. Pipul dɛn dɔn bin lus dɛn. So without them providing any evidence, As far as I'm concerned, that's speculation too. You know? Having knowledge of it, hearsay. Ɔl i kin tɛl yu se, yɛs, na bay wi bay am. Bɔt na hearsay, which is not admissible in court unless they provide evidence fɔ sho se, yɛs, dɛn bay am frɔm sɔmbɔdi ɔ frɔm gɔvmɛnt, you know? So people should be careful when they use words, you know? Words have meaning, you know? That's my submission. Thank you very much, Ayo. Thank you. Yes, sir. Yɛs, Triple A. Yɛs, sa. Yu gɛt ɔp to 7 minit, sa. Yɛs. Hello? Yu de layv ɛn dayrɛkt, sa. Yɛs, Albert frɔm Texas. Yɛs, a wan piggyback on Omar about di yut ɔ yɔŋ guys dɛn we de stil dɛn tin dɛn. I mean, wi de kray se wi wan mek Mama Salon gud, Mama Salon nays, bɔt wi de go arawnd ɛn stil dɛn gravel ɔ ilɛktrisiti ɔ layt pol. I mean, dat de vɛri bad. Yɛs, wi no sityueshɔn tranga, bɔt dat nɔ min se dɛn fɔ go tif. So in criminal justice, wi gɛt wetin dɛn kɔl deterrence, general deterrence. So maybe dɛn nid fɔ sɛt ɛgzampul bay dɛn kayn pipul dɛn, mek ɔdas nɔ go du likewise. Then also about the issue of the face masks, I think yu se NECOVA bin de issue to di pipul dɛn. Yeah, I mean, na de ɔl fayn ɛn gud, bɔt at the same time, dɛn nid fɔ sensitize wi pipul dɛn. I mean, na de na one of my biggest pet peeve, we dɛn de put am below the chin. I mean, we dɛn gi yu di fes mask na fɔ mek yu wɛr am, mek i kɔva yu nos ɛn ɛvritin, fɔ mek di disease nɔ sprɛd arawnd. Also, sɔmbɔdi bin de tɔk bɔt di curfew. Yɛs, I mean, putting the curfew nɔ min se di disease go go away, bikɔs during the day, pipul dɛn gɛt fɔ de arawnd. So di bɛst tin we dɛn gɛt fɔ du na fɔ sensitize dɛn, mek dɛn gi dɛn face mask. At least wi no se dat social distancing, i go bi difficult. But at the same time, if dɛn gɛt dɛn face mask, I mean, at least to some degree, na in de ɛp. Then last but not the least, I think yu tɔk bɔt di Chief Justice and correction or so. If you can put me up to speed of wetin yu bin de tɔk bɔt di Chief Justice. Di Chief Justice mit wit di Human Rights Commission dɛn fɔ assure dɛn se yɛs, dɛn de luk into the overcrowding of correctional centres dɛn. Oke, so di kwɛstyɔn a aks, aw dɛn de luk into dat? Bikɔs, lɛk, a gɛt di tam we mi lɛk fɔ yuz, prison overcrowding. So how do you deal with prison overcrowding? If a kin aks dɛn. Otherwise, mi available fɔ du dat. Bikɔs so wi se dealing with prison overcrowding, dɛn wi gɛt solution, alternative. So maybe if dɛn nɔ no dat, mi go step in fɔ tɛl dɛn aw fɔ deal with prison overcrowding. Then also, fɔ piggyback on di gud dɔktɔ, wetin di gud dɔktɔ Isatou Kake se bɔt di studɛnt. Yes, she is right. Case in point, a gɛt wan mi younger cousin we de Bo, we a de monitor in skul biznɛs, we sɛn mi pikchɔ of in klasrum. Di studɛnt dɛn de insay, dɛn nɔ gɛt mask. So ɔl na de dɛn gɛt fɔ tɛl to dis skul dɛn, mek dɛn gi dɛn mask and social distancing. So in some way, mek di pipul dɛn mask ɔp. Nɔto fɔ jɔs put am na di chin. Di pipul dɛn, di authorities and ɛvribɔdi, ivin we a bin de Lungi de kam, wan ɔf di airline pipul dɛn, di ledi, na mi bin gɛt fɔ gi am mi balans blu mask dɛn we a bin gɛt, bikɔs di wan we i bin gɛt, i bin jɔs so filthy. A aks, a se, dɛn nɔ de gi una mask ɔ sɔplay una? I se natin. So a so sɔri fɔ am. A jɔs gi am mi rɛst ɔf mi mask. So na mi tek fɔ dat. Thank you very much, Albert. You're welcome. Yeah. Oke. Wi bin de tɔk off air. Awa famili we se dɛn jɔs bigin lisin to Zeya Network. Bɔt na YouTube dɛn de lisin. A dɔn prɔmis fɔ kɔl dɛn bak ɛn gi dɛn di ways and means so dɛn go ebul fɔ lisin layv. Tide, yu si, Triple A, a nɔ fɛt nɔbɔdi. A nɔ difɛnd nɔbɔdi. Ivin do aw Alpha kam ya, i kam se wi na di diaspora, na wi kɛr korona go Salon. Ɔlman gɛt a fri pas tide. It is well. Wi muv. Yeah? Wi muv. A tink na ya wi de rap ɔp tide. Bikɔs fɔ Daniel, I don't think i gɛt a funeral, so a gɛs i go de na da bɛrin biznɛs de. A nɔ tink i go ebul kam na ya. Bikɔs a yɛri sɔm man dɛn dɔn bigin mek mɔt ɔlrɛdi fɔ dɛn tim. Ivin do dɛn no se dɛn tim nɔto bɛtɛ tim o, mi a nɔ kɔl nem. Lɛ pɔsin nɔ go kam se jisnɔ na dat Triple A se. Bɔt a no i bin dɔn tek an ɛkskyuz yɛstade. Tony Ture Jones, yu dɔn lɔs pan wi naw, bɔt op se Salon de trit yu nays. If nɔt, kam ripɔt am to mi. Bikɔs i sɔpoz fɔ bi nays to wi ɔl. Wi de tray fɔ sho lɔv to am. Hey, yeah. Bɔt wi de lɔk ɛvritin fɔ tide. Wi go de bak tumara fɔ wach AYV on Sɔnde. A si sɔmbɔdi bin kam las Sɔnde. Wi nɔ de kin de Sɔnde o, na AYV on Sɔnde wi de kam wach. Bɔt Mɔnde, we are well energized fɔ keep the spirit, keep everything going. Lɛ wi jɔs no se na lɔv de bring wi kam na ya. Unless if sɔm ɔda pipul dɛn de fɛn say fɔ bi pɔlitishan ɔ fɔ mek dɛn mɛmba dɛn. So wi go de pliz di prɛsidɛnt. Di prɛsidɛnt sɛf go mɛmba dɛn. Pas dat so. Bɔt na lɔv. Like I said, wi ɔlwez de advoket fɔ Sierra Leone. Wi ɔlwez de advoket fɔ Sierra Leone. Wi jɔs want di bɛst fɔ wi kɔntri. A lot of things de apin we wi pre di bɛst apin. That's all. Stay safe. O, Ezekiel, wi mis am tide. Ezekiel, ɛn na on Saturdays Ezekiel kin admonish, yu no. Wi mis yu tide, sa. Se yu bin caught up with family affairs. Ɔlrayt, wi no se wi go gɛt yu bak. AYV on Sunday. A balans am se AYV on Sunday dɛn fɔ mask ɔp. Di gɛst dɛn kin wɛr mask below dɛn chin. I know. Ivin las wik a bin kɔmɛnt. Na onli Samuel Wise na in bin wɛr in mask prɔpali wit dis ɔda gay, da ɔda civil society gay. Bɔt di rɛst, fɔgɛt it. Dɛn gɛt di fes mask, bɔt dɛn put am na dɛn chin. Bikɔs na dat de dɛn gud fɔ. Stay safe. If yu nɔ biliv sɛf se korona de, du wetin rayt fɔ di nɛks pɔsin we yu lɔv. If yu nɔ wan du am fɔ yusɛf, if yu rich to di ɛkstɛnt yu nɔ lɛk yusɛf dat mɔch, fɔ di nɛks pɔsin we yu lɛk, abeg, du am. Oke. E, usay yu put mi, pul mi de. If nɔt, a go pruv yu rɔng. Till we meet again on Monday. Stay safe. Enjoy your weekend. Thank you.